Pasian bek tawh tua lo i tun nang thu om lo. Kei pen RC hi na, tu dong mah RC om. Tua hun laitaka Pasian thu cih bang thei vet lo. Pasian phat cih khong thei se lo. Jesu thu cih khong ken za ngei lo. A hianga gamdang tung nuam lo ina kei theih pen ko RC te i thunget dan ka khiu khin ina Mary bela Pasian kiang thu a kingen ei. Kei theih dandana thu ka nget pen ni khat ni tak cianga thu ngen ngen ina lunggulh lua deih lo mahmah ta kai ciang ka lungsim pen Pasian pia kha dan kai. A sawt lo a Topa in zumvai hong senpisak. Kum 2 sung bek om tung zia. US ka tung uh a maw, Pasian hehpihna pen a lamdang dan. Zukhamsa tung ko. Zukhamsa Chicago ka tun ciang la. Khua nak dam lo ciang nai lang sawk tei siau. Zukhamsa tung kei uh maw. Amah vanleng tung a zuang ngah e, deih deih thana. Senpi mahmah hi ve. Vai kha ngun lua ko cia tawpna lei mete ko na kong pai ngam nawn lo. Ko mi thum Kawlgam mi vive maw. Ka tutpihte hong kei dan pongsan vive na hi na. Zu hai vive. I boih kibang ei cia mai ve lungsim ah. Ken zu dawn thei lo ka sak a le kei bek a dawn thei sai. Bang vaikhak ding ka cia le. Pau vet lo. Kan ken bia thawk ka vaikhak na nga dan. Ci maw. No dawn thei maw ka cia le. Vaikhak le lo ci e. Ka dawn dawn uh tak cianga vanleng tung a nasemte Kawl lam hong pai nuam nawn lo. Sapna mek ta le hang a za lo kei hong pai nuam nawn lo. Ka kham lam hong thei ta. Zukhamsa a US leita sik giap khai ve huak. Chicago pen nak vot lo mahmah. Ka bekte uh la ngah nai lo. Tua cia puan lum na sit lo, puan sit khat tua tuak kheu lian a lo ling pah setset en dan cianga. Khua nak vot luai Chicago pen. Zu ka kham mahmah pen nai langa tei seu kai maw. Tua cia Pasian hehpihna pen nak lamdang mahmah hi. Kham ta leng, piangthak kei ta leng, i ngetna ka le hong pia, i utna mun hong puak photphot le hi ve. Utna mun hong tun khit tak cia hong lumlet ziau le hi. Tua cia hih lai mun ah maw i phawk ding khat, lungkiat ding khat zong om lo. Kei Pasian in hong it mahmah hi cih pen ngaihsun den vong bangbang na tuak zong uh a. Hih vantung le leitung sangin kei pen manpha zaw hi. Kei pen Pasian hong it mahmah hi ci, tua pen limtaka na upna zah zong lenkip vong. Thu na ngen uh cianga kei hong it a vanglian Pasian hong huh in, nong itna tapa hong phawk in, nong itna tapa, tua banga thu ngen vong. Tua pen Pasian i gen Lai Siangtho dan hi mawk ahih cianga Pasian hong dawng ding ahi ve. Daniel in thu a nget tak cianga ka pu ka pa tawh na kamciam hong tungsak in, ko hoihna ko dikna suang hi lo, nang hoihna nang dikna ka suang uh hi, na kamciamte hong phawk in ci mawk ahih tak cianga Pasian gensa pen aman bulphuh a thu ngen ahih cianga Pasian a kipat loh pha vawh. Tua ahih cianga Topa ka nuntakna pen vantung le leitung sanga manpha nong sak zawk hi. Hih a manpha na sak na tapa hong hehpih in. Na sisan tawh nong leisa hih na tapa hong huh in, hi mawk ahi ve. Tua bang thu ngen ding e. Nong it mahmah na tanu na tapa hi hong nusia kei in. Jesu i upna zahzah Pasian tawh i kikona ka le bang pawlpi, bang pawlpi, bang minam, bang minam ei zong Pasian hong dawng in ci. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh Pasian it. Kuamah deidan lo. Jesu upna muanna tawh Pasian kiangah i zuatna ka le, i kikona ka le Pasian hong dawng hamtang. Ken nidang a maw, Jesu ka neih mah, ka pianthak mah, ka theih pen bang hiam cih leh, pawl dangte Pasian pen a tuam, ko RC te Pasian pen a tuam cih na khat a tel hong khai ve. Kibang sa lo e ka thunget dan uh. Tua ciangah Pasian pen kibang lo ding hi ci khat pen ka lungsim ah om giugiau ahi ve. Ko thu ka nget uh tak ciangah pen khi khin kai ve uh a. Ai a pawl dangte thu a nget tak ciangah ding ziau in a kam uh phun ziau. Kibang vet lo e maw. Ai a pawl khatte tak ciangah lah a lungsim takpi tawh ngen sa kai ve. Ngen ngaungau ahi ciangah. Tua ciangah ko RC te Pasian pen a tuam hi ding a, pawl dangte Pasian pen a tuam hi ding hi, ka thunget dan kibang lo hi ci. Tua pen Jesu ka neih mah keimah i upmawh khentat ahi ve tua pen. Ai a Jesu ka neih tak ciang a kibang na hi gige mawk ahi ve. Ka neih Jesu in hong hilh mawk ahih ciangah tua a thei. Bang tawh hong hilh hiam cih leh, hong hopih, hong hopihnate pen Lai Siangtho tawh hong ensak in a, Lai Siangtho tungtawn pan a kibang ahihna Kha Siangtho in a hong hilh mawk ahi. Tua ciangah hih lai munah i phawk ding pen bang thupi mahmah hiam cih leh, i pawl a kibang kei zongah Jesu um ahih nak leh pumkhat kihi mawk hi Pasian muhna. Tua ciangah Satan in a maw, tun tak ciang bang tawh na sem hiam cih leh, i pawl kibat lohna tawh na hong sem Satan in a. Na pawl uh kibang kei ci, tua lungsim khat hong paisak, tua lungsim khat hong neihsak ahi ve Satan in a. Tua pen en bang ci zaw ding? Jesu in a leitung mi khempeuh mawhna beisak khin ta. Hih leitungah pawl tuamtuam pen om ding mah hi. Lai Siangtho sungah zong pawlpi sagih kiangah lai na kikhak ahi ve. Tua ciang a om ding mah, ahi hanga tua pawl hangin a Jesu hong itnate, gan a kigawh tak cianga tanuk sa dana sa a bakbak a sehsa ta hawm ding hi lo mate, tua pawl tuamtuam hanga pen pum khat i hih ding thupi peuhmah hi ve. Topa Jesu tawh sawltakte hong kithuah. Jesu tawh kithuah lo mi khat in a Jesu thu gen in dawi hawlkhia hi ve. Sawltakten tua a muh tak cianga Jesu kiang bang gen hiam cih leh, eima pawl ahi lo khat in a na thu gen in na min tawh thu hilh dawi hawlkhia, ka kham uh hi ci mawk hi. Jesu in bang ci dawng hiam cih leh, no hong langpan lote no pawl, eima pawl hi, kham kei un ci mawk hi. Tua ciang hih lai munah a phawkhuai mahmah khat bang hiam cih leh, hih lai munah AG om, hih lai munah RC om, hih lai munah EBC, Tuiphum, Seven Day ci ni e, UPC ci ni e. Jesu um a sang taka nial lo ahih nak leh pen pum khat ahi ve. Jesu gupna hanga maw i vekpi a pum khat. Ahi hanga bang hanga ei kithuah lo? Topa in a tua dana pawl tuamtuam hong om tak ciang amah gam zai pan mawk ahi ve. Tun i vekpi a sawltakte 12 a vekin a Kha Siangtho a neih khit uh ciang kikhen vet lo a mun khat a om cip leh, Jerusalem khua sung a om cip leh, ei pawl in lungdamna thu za Jesu i nei thei dia? Nei thei ngiat lo ding. Tua leh hih pawl tuamtuam omna pen bang hang hi ding? Topa ngimna lianpi nei hi mawk ahi ve. Tua cianga kisim zel ding zong thupi ahi ve. A thupina maw, bang hang i up kibang mawk ahi ciang maw. Kisim zel ding zong thupi mahmah i nuntakna sungah. Ahi hanga i pawlpi tek om ding pawl tai ngiat lo ding hi leuleu. Amen. Kisim tawh, kisimna pen bang hiam cih leh khantohna om e. Hih amau pawlpi in koi dana Pasian it, koi dana Jesu le, koi dana Jesu nungzui ci pen theih kul ahi ve. Tua leh kei koi ci pai ding? Tua leh ei pawlpi koi ci pai ding? Jesu tawh i kigamna hiam? Jesu itna a kiam ta hiam? Thu tampi kithei e maw. Ahi hanga i pawl sung bek a i kikhopkhop tak ciang, i om om tak ciang bang hong om hiam cih leh, i kiam lam le i khantoh lam kiphawk ngiat lo, kithei ngiat lo. Tua i theih loh tak ciang ei koi ci pai ding cih pen kithei ngiat lo i cianga, a kiam bang hi kha zenzen le hang, i kiam lam ei kithei lo in a khauh pai mah kisasa e maw. Tua kha om thei kei hi i nuntakna sungah. Tua cianga a kisapa le kisim ding, kalsuan ding. Kei bang tun Kawlpi ko thungetna nei kai ve uh a, Nipi ni sim loh kal khat a ni guk thungetna tun zong om ciatciat ahi, thu ngen ciatciat. Pawl namkim, minam namkim a ut peuhpeuh hong pai. Thunget ka neih cil uh Kawlpi a pastor pawlkhat lau, pawl phuan ding maw ci. Pawl phuan ding a hong muang na hi uh a le lungdam mahmah ngei, kingam vet lo kei. Bang hang? Tua talent kei Pasian in hong pia lo. Pasian hong piak talent pen thu hilh ding, kamsang ding hi mawk ei. A kisapsapna mun Topa in hong zang ding, tua talent hong pia. Kei pen pawl phut ding, pastor ding peuhmah talent hong kipia lo. Tua ciang ngap ngiat lo hi pah zia. Ahi a hong piak talent pen ngap cih ta ngap kai, nuamsa mahmah kai. Tua ciang patau vet kei vo siate, pawl phut vet lo ding, nong muang limlim uh zong lungdam ing a ci kai. Nipi ni pen bang hang thu ngen lo ka hi uh hiam cih leh pen, a pawlpi tek a Nipi ni kikhawmsak ding deih kai ve. Tua ciangah Nipi ni pen na pawlpi tawh kikhawm ding, pawl dan na kikhawm lo, na pawlpi tawh kikhawm ding. Tua lo kal khat a ni guk sung na utna kua le Pasian na lunggulhna kua le thungetna mun hong pai un, Pasian maipha zong khawm ding hi lian. RC hong pai, UPC hong pai, Tuiphum hong pai, ZBC hong pai. Tua hi na. Tua lai munah To AG zong pai na. Tua lai munah Topa na hong sem toto, na hong sem toto, na hong sem toto. Tulaitakah Pasian hang le Jesu hanga, hia ka lawmteng li bang, kei bang lawmte gel bel khuapihte hi na. A nungakte gel bel kitam thei khol lo maw kei bang pe. Ahi hanga online pana Pasian nasepnate a muhna tungtawn panin a hong leih la hong kanin hong pai tung pana thu ngen khawmin amau Topan lawngin Topan hopih tua bang kithuah thei thei kai ve ua. Ka khuapi a hiang ko kitam ho lo, Kawlpi a maw. Amau pen tua laitakah pen khang a ukna a tuam hi maw kai ciangah i uk dan kibang lo. Kei piangthak kai ciang kei lai peh na tuam in amau piangthak nai lo ei zong mate. Amau i vai khat peuhpeuh om ding maw. Tua tawh amau lai tuam. Tua ciangah khuapih mel thei hiang inn kigamna lo kinai pian a hiangah kiho kithuah ci bang om lo. A hiangah Pasian in lawng in ah Pasian kiangah hong pai hong zuan a thungetna mun hong pai ciangah Topan lawng in amau zong Pasian pianthakna pia. Tua ciang kithuah thei kai ve ko. A hiangah ka pawlpi uh kibang het lo. Tun kong kithuah deuh ka pawlpi uh kibang lo. KRC, ya, Mama, ZUPC. A kiangah Tuiphum maw, Vungzo. A kiangah Sangnu pen AG, Agape maw. A kiangah Nono pen Sihzang Tuiphum. Tua kibang het lo ai ve, ka pawlpi uh. A hiangah Jesu min a, Jesu nei keu ciangah kithuah thei. A hiangah ka pawl ka tai na, tai lo, nipi ni ciang ka pawlpi tawh kikhawm. Hi leuleu kai ve vo. Tua dana i nuntakna i kalsuan ding thupi mahmah pa. Tu hun tak ciang maw, tua pen thupi mahmah. Pasian in a bang hilh hiam cih leh tuni bang hong hilh. Hih Malaysia na mipihte pen ci, pawl lungsim in ah a tamzaw pen ci, hih bang khuh hi hong ci. Hih pawl lungsim in ei pen hong khuh. Tua pen Satan in ah i ki-itnate, i kimaingapnate, i kideihsaknate, i kiveinate a ci. Tua ciangah Jesu in ah hua takah pawlpite zong a it bang kei zong it hi. Hua tak pawlpite mawhna a beisak bang kei mawhna zong beisak hi ci. Tua Jesu i nasepna, tua Jesu i itna tawh i kalsuan ding, i upna pen tua lamah maw, i zat ding pen thupi mahmah hi maw. Tua i zatna gala pen senpi hi ziau le. Khamangthang khat i mat a le zong i pawlpi kei le zong vantung kiciamteh ve, manpha lua hi. I pawl ahi sese lo ang, tua hi ziau le. Kei RC om in ah, a hiangah Pasian hoihna min koi dan a mu thei ding? Pasian tupa min koi dan a hamphatna ngah thei ding? Pasian i hong sawl pen buai hi lel kai. Tua ciang min hamphatna ngah hi ziau. Tua pen i nuntakna thupi penpen. Tuna i pianthak khit ciangah, Pasian ta i suah khit ciangah bang thupi hiam cih leh, Pasian ta na suah ma a na nuntaknate ngaihsun le cin, nang Pasian ta suak ta. Tua leh amau zong Pasian ta suak nai lo i tak ciangah bang lungkhamna, bang hamsatna nuntakna nei ding? Ken koi cih ding? Topa ken koi dan a panpih ding? Thu ngen ding e. I pianthak khit ciangah Pasian in a maw, umtung beltung kitungcip ding hong deih hi lo. Gah khia ding hong deih e. A gah ding hong deih maw. A gah lo peuhmah kiphuk ding ci ngiat deih ve Jesu in a. A gah ding hong deih e. I pianthak ciang i vek a piangthak khempeuh Pasian na sem a kuan khia pah ziahziah ding, pastor sem pah ziahziah ding cihna hi lo. Jesu i neihna kal ah pen kitungcip ding hong deih lo, a gah ding hong deih ngiat. Koi lai mun a gah ding cih pen Topa dong ding. Tun ei mite bang Lai Siangtho sang vak a, a man tak cianga hong ciahsuk, pawlpi hong phun ciatciat pai a banban a. Tua cianga pawl a kitam ei ve. Ken bel kei mi man hoihsak pen bang hiam cih leh, pawl phun ding na hi uh leh Lai Siangtho sang kha nawn kei uh a ci lel kai ve. A omsate hong kicing lo ta hi. A tamzaw pen Jesu nei lopi a Lai Siangtho hong man lailai ciang vaisah lua tua pen. Upmawh thute hong gen ta e. Ei a dangte pen zukham bang den kei nipi ni si. Koi lam zui ding cih thei lo hi ve. Amau lah i zuih ding limtak hong gen thei lo mawk ahih ciangin. Pasian nasem i cih pen maw, hih tengah Pasian om. Hih tengah Pasian om in ah, Pasian kiangah koi dan a tung thei ding hiam cih pen hong hilh ding, hong lak ding. Tua hi Pasian nasemte sep. Na mai-ah om Pasian in nang tungah bang deih hiam cih hong hilh ding, hong gen thei ding. Tua hi Pasian nasemte sep ding. Tun Jesu nei lopi a Pasian nasemte nen leu cin, hih lai munah Pasian om napi in a hiangah Pasian kiangah a tun thei dan gen thei lo ahi. Tua pen zukham bang den kei ei ve. Zukhamte tang sesen a pai ngei lo ei. Kei zong zu kih lo pawl hi na ni dang. Kici pai tuk la kituk thei lo sia ei ve. A lamdang na maw. Tuk le hong pai vet lo. I lungsim bel pil kiukiau ei, hong khem zo om vet lo ei ve. I kham mahmah hang maw. A hiangah tua zu dawndawnna i thaman pen bang hiam cih leh maw, i vang bei. Mi nong muang nawn lo. Ei nangawn pen leitung a nuntak ding piu nawn lo, leitung cimtak in Aizawl pai ding a cih dan hong piang ding leh hi ta tawmna. Kei bang nak piak lua kai tak ciang ka inn pan taikhia sawm doi tawh kha. A sum ding om lo ciang taikhia thei lo. Pum taikhiat ci ngah lo ei maw. Tua ciangin langsia ding kisam. I zat ding lampi a sum tuamtuam kisam mawk ahih tak ciangin a tua sum ding om ngiat lo ciangin taikhia thei lo. Tun ka ngaihsutsut ciang Pasian thupha tua zong. Tua leh ta sum nei leh nang taikhia ding koi a tung ding ci kithei lo. Hi mawk ahi. Tua ciang i nuntakna sungah maw, hong piang kha peuhpeuh pen maw, lunghimawh luat ding lo, lungkham luat ding lo, patauh luat ding lo. Topa, kei tungah bang deih na hiam ci kan zawk ding ahi maw. Ei pen tua kha peuhpeuh pen lunghimawh pahpah, patauh pahpah, dipkua, lungkham pahpah, tua ding hi lo. Topa, kei tungah bang deih na hiam? Dektak a thu ngen maw. Kei kan tun, ka nuntakna bangbang ka tuak zongah lungkham ngaihsut se, Pasian zia tel toto ta ka hih ciangah dektak a thu ngen. Topa, bang hiam na deih ka tungah? Tua hi a thupi mahmah. Topa, ka tungah nang bang deih? Abraham pen Pasian sapna tawh hong paikhia. Hong paikhia. A sawt lo ah a zi pen Egypt kumpipa zi dingah kila mawk ahi. Ngaihsun le. Pasian sapna tawh a paikhia pa pen a sawt lo a zi pen mi zi suak. Baih vet lo ding ahi. Ai amah tua tawh buai lo, kua tawh buai? A sam, a up, a Pasian tawh buai ahih tak ciangah Pasian in ah Faro kumpipa thu hilh mawk ahi. Amah pen mi khat i zi hi in ah, a pasal pen kamsang khat hi in ah, nawhsa tak a nawh piak in, na piak kei leh nang le na mite hong sun in ci lian Pasian. Tua ciang nawhsa tak a piak. Tua lai mun pan ah Abraham in thupha hon khat ngah lawh mawk ahi. A zi a ngah kikna, thupha hon khat a ngahna pen a zi pen kilaksak. A hiang amah pen tua vai tawh buai lo in ah, a Pasian tung kiko, Pasian tawh buai ahih ciangah Pasian in sem mawk ahi. A zi ci a theih tak ciangah pia pah mawk ahi. Kuan hilh hi ding hi a, ngaihsun le uh cin. Pasian in hilh le, bang hang hilh hi ding? Abraham pen Pasian tawh buai ahih tak ciangah tun, tua bang mahmah hiam pai lo. Amah pen Abraham ahi ve. Ama zi pen Faro kumpipa laksak hi mawk ahih ciangah, tua Faro kumpipa tawh va buai le Pasian in a sem thei hia? Sem thei lo ding. Tua ciang Abraham pen a up Pasian tawh buai ahih tak ciangah a Pasian in ah viusa sep ding pen sem ziau ahih ciangah nawhsa tak a pia ziau ahi Faro kumpipa. A zi bek pia hi lo. Nasem hon khat le neih le lam hon khat pia. Hauh lo a paikhia hi mawk ahi. Tua ciangah lungkhamna hamsatna na to ciang maw, Abraham kan ah tua laitak lungkhamna tuak ding om lo ding ahi. Kum tampi tak a tenpihsa, a ngaih mahmah, a it mahmah a zi pen mi khat a ding kilaksak ziau. A hiang tua tawh buai vet lo, dektak amah na Pasian kiang thu ngen. Amah a sam, amah a up a Pasian, vanglian Pasian kiang amah kiko. Pasian in na sem. Na nuntakna hamsatna na tuak uh a le maw, ka up ka Pasian, ken tua dan tuak ing. Thu ngen vo. Hong hun in, thu ngen vo. Manlang mah ahi tua pen. Daniel i lawm, Daniel te pen mi li kha. A lawm pen mi thum, amah tawh li. Meikuang sungah a kikhunte pen Daniel pha lo, a lawm teng thum bek hi. Daniel pha lo, a lawm teng thum. Milipna biak kei uh a le hih meikuang sung kikhul ding cih thu hi ve, ngaihsun le uh cin. Teel ding ahi uh a tua pen. Hih milipna biak kei uh a le meikuang sung kikhul ding. Bia le uh cin kikhul lo ding. Bia kei le uh cin hong kikhul ding. Kikhul le pen na mahmah a kang ding, na mahmah a si ding cih thu ahi ve. A theih sitset ahi ve tua pen. Vision hi lo, mang hi lo, a taktak thu, a piang ding thu, a tuah ding thu. Tu laitak na nuntakna tua dan tuak ding na hi ve. Hamsa na sak mahmah pen tua dan hi mah na nuntakna. Bang cih ding hi ta hi ve. Daniel lawm teng thum in ah, ka Pasian bek uh bia ding, ka up Pasian bek bia ding. Teel mawk ahi ve nungta Pasian. Daniel lawm teng in ah, Daniel tawh ni khat a bang thum vei ta thum hi. A up Pasian cih bangbang a upna uh tawh zui hi mawk ahi. Tua ciang Pasian tawh kinai lua ahih tak ciangah Pasian ompihna pen tun bang khansa lua, tel lua, thei lua. Tua ciangah a nungta Pasian bek bia ding, hih milim mai kun dek lo a, bia dek lo a hi mawk ahi. Midang khempeuh kun, amau teng thum bek kun lo. Mei pen dektak a kuang mahmah kitawhsak kik. Tua a kun lo teng thum a kikhul ngam hi mawk ahih ciangah a nungta Pasian a biak man a meikuang mahmah sung kikhul ding cih thu ahi. Ahi a meikuang mahmah sung kikhul tak ciangah a nungta Pasian tavuan lai hi. Khentatna nak thupi lai maw? I upna pen Pasian deihna lamah khentat ding, tua pen thupi mahmah. Daniel lawmte in Pasian um, Pasian bek bia ding ci mawk ahih ciangah A khentatna uh man ahih ciangin a upna uh tawh Pasian in tavuan la. A cimul nangawn kang lo hi ve. Kumpipa in et et a le mi liam uh. Khat pen Pasian tawh kibang ci. Ka mang hiam, a taktak hiam ci thei nuamin a khut pen meikuang le a va pai phei a kumpipa nangawn a khut kang. Meikuang sung omte kang lo. A khau kiphel. A cimul nangawn kang lo. Pongman mah hong paikhia. Tua hi maw kei ve. Jesu na upna hanga nang Pasian ta suak. Jesu na sanna hanga Kha Siangtho nei na hih leh Pasian cih bek na upna tawh teel a zui in. Topa in hong honkhia in ci. Tu laitak a i tuahte pen maw tua meikuang za sa khol lo ding. En sa i sa khang sa khol lo. Nuntakna a bei ding lian ahi ve. Daniel lawmte ngei tuak pen maw. Ei bel tua zah ciang kituak nai lo. Hih gam pana gam dangah i tun thei mengmeng nanga khentatna lian kisam. Topa hong huh in. Ngen ngeu vo, ngen taktak vo. I thunget pen maw, i nget le i nget taktak hi nam ni om ahi maw. Ngen taktak leu cin Pasian hong lawng in ci. Na vai uh hong honsak in ci, hong sepsak in ci. Ka lawmte khat in nang thu ngen lecin Topa hopihna khawng ngah, Topa lawnna khawng ngah, vision khawng buh. Ko ngen leu ngah mahmah lo, a bang ci dan hi a ci. Hamsa kei e tua. A ngen na hi ve nang, ko ngen taktak tua hi ve kilamdanna ka ci. Nang ngen, ko ngen taktak ka ci. Mate lian 5na neu 8na sungah en leu cin lungsim takpi tawh a toma hong gen toto leng thu a ngente in Pasian mu ding, thupha ngah ahi ding. Tua nam thupi ziam. A khatna, lungsim takpi tawh ci, ngen taktak un ci ve. A nihna, lungsim takpi tawh ngente in Pasian mu ding ci. A thumna, Pasian tawh na kimuh leh thupha ngah ding. Bang hang a thupha ngah ding? Thupha hong pia ding Pasian tawh kimuh leh ciang na ngah loh phamawh. Hih lai munah mi nih ding. Taklam a pa pen thupha hong pia ding, veilam a pa pen thupha hong pia lo ding. Thupha na deih a leh taklam a pa tawh kimu ding. Na deih kei leh veilam a pa tawh kimu ding. Hi mawk ahi ve. Tua ciangah i lungsim khempeuh sungkhia thu i nget pen a ngen taktak ahi maw. Bangdan bangdan thunget ahi zongah lungsim takpi tawh thunget pen Pasian kiang tung. Bangdan bangdan thunget ahi zongah maw, na lungsim takpi tawh na nget Pasian kiang tung in ci. Pasian kiangah tun nak leh bang piang ding hiam cih leh maw, a lamdang mahmah khat ah. Na thunget pen Pasian kiang tung a leh bang piang ding hiam cih leh, hih pen vantung, hih lai munah Pasian om. Hih pen leitung, hih lai munah nang om. Hia mi khat in thu ngen, hia mi khat in thu ngen, hia mi khat in thu ngen. Aman pen pongman a thu ngen. Lungsim pha lo. Pongman a thu ngen ahih ciangah, a lungsim tawh ngen lo ahih ciangah vantung a thunget tung thei lo. Bang hang? Pasian in lungsim takpi tawh ngente bek deih ciangah a thunget vantung a tung thei lo. Ahi hangah aman pen thu ngen napi in a lungsim a lang bek pia, a lang pen thu tuamtuam ngaihsun kawm. Tua ciangah a thunget a lang pen vantung a tung. Za ah 50 bek vantung a tung, amah thunget. Tua ciangah Pasian i piak ding pen za ah 100 hi mawk ahih ciangah aman pen a lungsim a piakna za ah 100 pana 50 bek Pasian kiang pana hamphatna ngah. Tua pen amah i tel dan le amah i khentat dan a Pasian i piak. Tua le bang hangah amah Pasian i pia lo hi ding? Ngaihsun leu cin. Pasian i nget pen bang hiam cih leh na lungsim tawh kei hong zong in, nong mu ding hi. Nong muh ciang thupha kong pia ding hi cih thu hi mawk ahi. Tua ciangah a lungsim pia vet lo a thu ngen ahih tak ciangah Pasian in a piak nop hang a piak nading lampi om lo. Pasian hong piak dingte i ngah nading lampi pen i lungsim i piakna pana a kingah hi ve. Tua ciangah aman pen thu dangdang ngaihsun lo, a hamsatna teng, a lungkhamna teng limtang ngaihsun. Hih lai hong pan hong honkhia thei ding, hih ka vai hong sepsak ding pen a nungta Pasian bek hi ci pen tel ahih ciangah a lungsim sungkhia, a lungsim khempeuh tawh thu hong nget ciangah za ah 100, a lungsim pia ciang za ah 100 Pasian kiang tung. Pasian i piak ding za ah 100 pen aman ngahsuk kik pah hi ve. Pasian in amau teng a itna kibang. Jesu sisan amau teng a ding kibua. Tua leh Pasian lapsangna hong kibang nawn lo. Pasian domtona hong kibang nawn lo. Pasian thupha a sandan hong kibang nawn lo. Hih lai mun pana a kibangsak lo pen amau i khentatna in kibangsak lo ahi ve. Tua pen a tamzaw in kitel lo ahih tak ciangah Pasian i mi deihna hi na kici mawkmawk gen lo. Tua ciangah Mate lian 5 neu 8na sungah lungsim takpi tawh Pasian a zong mi in Pasian mu ding ahih manin ah thupha ngah mi ahi hi ci-in ah, tua pen Jesu in limtak a hong hilh. Jesu hong hilh pen a khiatna in bang hiam cih leh, hih vangam pana Jesu leitung hong pai. Jesu i gen khempeuh pen Pa Pasian kiang pan a zak vive hi ve. Tua ciangah Pasian in ah Jesu kiangah bang gen hiam cih leh, leitung mite in a pen hih dan a thu hong ngen leh hih dan a hong zong leh kei hong mu ding hi cih pen na gen ei ve. Tua ciangah Mate lian 5 neu 8na sungah tua thu Jesu in hong pulak khia. Tua ciangah Pasian i zon ciang bangci zon ding? Tua bang zon kul. Tua lai khat. Tua khit ciangah sawltak Paul tawh a lawmpa kithuahpih. Thung hong kia hi ve, amah thung hong kia. Thungkiatna cih pen a nuam, thungkia in a nuam mahmah hi cih khong ken za ngei lo ve maw. Ei pawlkhat in bel ka zakna man le man lo bel thei lo in a, thungkia leng pen senpi mahmah an hong kivakvak hi cih khong om thei. Ka hun lai bel thungkia peuhpeuh pen zuan ngah pah paina. Palikte ban hong deih lo e, mawtaw tung va tuang leng hong deih lo le kai cih dan. Hun kilaih lai e maw. Tua ciangah tua kong pai uh pen na zum vai ding uh leh Pasian tawh kigamnate, Pasian tawh kinai ding a bulpi hi ta gel. Tua dingah Pasian hong sawl. Kei bang Pasian in li vei hong sawl tak ciang pai pan kai ve. Tulaitak pen i gam sia i tak ciangah zin ding baih lo e, siang gen mahmah le. Vai tam lua, nawngkai lua. Tun kong pai, Yangon pan a kong pai khit uh a kipan pen Pasian in na khempeuh amah hong sawl pen i zuihna kal a hun lap a Topan na a sep ta. Kong pai khit uh ciangah pen khangno limlim zinsak nawn lo. 18 pan 35 kikal limlim zinsak nawn lo. Hi mawk hi ve. Ngah ngiat lo, vanleng kot pana. Zinsak nawn lo. Kong pai khit uh tak ciang tua thu teng piang toto. A lamdang dan. A tungah kei bel kha kua kha khawng ang pai sawm kai ve. Mai kha sung khawngah. Tua pen Pasian hong hopih na, pai mengmeng un hong ci. Kei ka lawmte kiangah Pasian pai mengmeng ding ci vua, deihna kha lawm ding vua pen i nawh pai kei lo hong sawl. I pai ding veve hi mawk ahih ciangah ci. Tung pana August kha 13 ni Pasian makaihna tawh Malaysia hong tung kai ve. Pasian hong thukimpih leh mai kha sungah Kawlgamah ciah kik ding. Tua hi na. Hih lai munah pen, hih pen thung hi mawk ai. Hih a thung. Hih tengah Paul om, hih a lawmpa om, a nih a thung kua, thung kia. A kia bek hi lo, sikkol kibulh. Tua khit ciang a pualam pana sik tawh kikal. Lungnak kham mahmah ding ahi ve. Tulaitak Malaysia pen maw, Pasian in a sawltak Paul lute lawmta thung a kiat mah banga Malaysia na mipihte hih tawh kibang hi hong ci ci. Tua leh sawltak Paul pen hih thung sung pana a lawmpa tawh bangci suahta. Tua thu gen in hong ci. Tua ciang gen ding kai ve. A khatna sawltak Paul in a, ei pen hih lai munah thung i kiat pen guta la hi lo, mi gensia la hi lo, mi that la hi lo ci khawng ngaihsun masa lo. Lungkham ding zong tuat masa lo. Ka up Pasian, ka neih Pasian, ka biak Pasian kiang kiko ding ci. Aman a lungsim takpi tawh thu ngen, Pasian kiang tung. A lungsim takpi tawh a nihna phat mawk ahih cianga a lawmpa tawh a nih a. Tua ciang Pasian pen phat ding a ut Pasian ahi ve. Phat ding a ut Pasian. Thu i nget ciang zong lungsim takpi tawh i nget ding a ut Pasian. Tua ciang Pasian i ut dan le deih dan a thu ngen mawk ahih cianga Pasian lungdam ta ahih cianga Pasian vangliatna pen hih a gei khawngah pen thung khawng om sihsih hi. A hiang hih a kete kiangah tua Pasian vangliatna ke het lo in a, amaute keel kiangah ke sese mawk ahih Pasian vangliatna. Bang hang hi ding hiam? Ngaihsun le uh cin. Bang a lawmte kiangah, thung kia dangte kiang Pasian vangliatna tung lo in a, bang amau kiang tung masa penpen hi ding hiam? Ngaihsun le uh cin. Pasian vangliatna ei kiang hong tun theihna lampi pen maw, lungsim takpi tawh i phat tak cianga Pasian kiang tua i phatna tung. Tua i phatna dungzui ei tungah Pasian vangliatna hong tung kik ahi ve. Tua ciangah lungsim takpi tawh a lawmpa tawh Pasian phat mawk ahih ciangah Pasian pen lungdam. A lungsim takpi tawh phat ahih ciangah Pasian lungdam. Pasian a lungdam tak ciangah hih kei hong lungdamsak, kei hong um, ka nung hong zui, hih ka tate ka hutkhial lo phamawh hi ci pen a mengchia ta ciangah Pasian vangliatna tungsuk. Tua ciangah thung khempeuh kihong. Tua ciang a kolte uh kisut, suakta, thungcingpa nangawn piangthak. Tua hi mawk hi maw? A hianga thu ngen ding in a Pasian phat ding a lungsim pia vet kei le bel Pasian i hutkhiatna tung vet lo ding hi ve. Ei zong nipi ni, ei zong tuni, ei zong Pasian phat thu ngen i lungsim i piak kei le ei tungah Pasian nasep theihna hong om ngiat lo ding. Pasian nasepna nang tung tun nak leh nang tung na hong sem Pasian pen hong it mahmah Pasian hi mawk ahih ciangah nang a ding a sia pen hong sem ngei lo ding, nang a ding a sia hong tung ngei lo ding, nambat khatna tua ciamteh leh. Tua ahih ciangah kei bang ka nuntakna sungah Pasian nasepna, Pasian lawnna hong tun tak ciangah Pasian lam khangto ka hi ve. Nisimin a Pasian lawnna ken ka ngah mateng thu ngen ka hi ve. Vantung thungetna en le uh cin. Tuni ka khamkhop ding an hong pia in a cih pen maw, leitung an hi lo. Pasian i kha tha, Pasian i makaihna, Pasian lamlahna, leitung a hamsatnate i zawh nanga Pasian vangliatna nisim i ngah den ding kisam. Tua a ngah den khat le a ngah den lo khat le a ngah lo khat pen Jesu i neihte khang pen i kibat nang thu om ngiat lo hi mai. Siang gen le. Tua ciangah Jesu a neih tektek, Pasian a sem tektek pen khat le khat a kibat lohna pen tua hang hi. Jesu pen zingsang khuavak ma tho in ah nisim khamkhop ding Pa Pasian kiang panin la den ei ve. Tua ciang amah pen a paipaina Pasian ompihna ngah ei ve. Pasian nasepna mu, Pasian in tonpih. En pen kal khat a khat vei thu i nget pen kal nih khong mang thei e maw. Jesu na tua ci lo, nisim in ah aman a thak, a thak, a thak Pasian panpihna pen na la ciatciat thei ve. Bang tawh la, Pasian a upna, a muanna, Pasian tawh kingakna tawh amah na kipan e. Jesu i upna pen maw, thungetna tawh kipan ding. Lai Siangtho simna tawh kipan ding. Pasian kiang ki-apna tawh kipan ding. Hih teng thum tawh i kipatna kal le pen i nuntakna pen kilamdang lo phamawh. Nisim in ah lai a simsim khat pen leitung lam panin ah pil ahi a leh, nisim in ah i upna pen Pasian deihna lamah zang le Pasian tawh kizom ding hi mawk ahih ciangah, Pasian tawh kikhawl, Pasian tawh kizom, leitungah a kiamsuk, a hamsia kuamah om lo, Lai Siangtho sung zong om lo. Mi manpha vive a piang ahi ve. Mi mawkmawk pana mi manpha vive a piang. Bang hang? A kizoppih Pasian pen van le lei a bawl, na khempeuh a lian mahmah Pasian hi mawk ahih ciangah. Tua ciang na kizoppih pen kua hiam cih pen na telna kal le nang pen na khantoh lo phamawh. I khantoh kei le ei a kisam. I khantoh a le i upna pen Pasian deih dan a zang kici. Kei 2011 a Pasian nasep, Pasian nasep kipan Pasian sapna tawh tuni ciang Lai Siangtho sang la kah nai lo. Pasian thu la sinna ken nei nai lo. Ahi hangah ka up ka Pasian tawh kei kizom ka hih ciangah ka Pasian in a hun tun ciang hong hilh lel ahi ve. Nunga Siamah Hau nong pai ve, US pan maw, pai ven maw. Amau pawlpi ah ko khatvei va pai gospel. Ka pai uh tak ciang amau omna lam pen mipil vive omna pian ahi ve. Ei mite maw, mipil vive. Ka va pai uh a kei tua lai khong gawng ching ciang hong muang pha lo. Hong muang pha lo. Ahi ding mah. Mihing lam pan pilna siamna kinei lo. Tua ciangah hong muang pha lo ahih tak ciangah kei ka nuntakna Kha Siangtho hong telsak e. Topa, hih lai mun pen nong sawl hi cin, deihtak thu ngen. Nupi nih tawh kei tawh mi thum pai. Joshua kiangah Pasian in a gen, Jericho na khut sung kong pia khin hi ci. Tua hong kihopih mawk ahi. Tua aw ka zak ciang ka thunget pen khawl thei pan. Tua mah khawl thei lo. A nget a ngen hi le, a kimu thei le kuang hi mai lo ding pumpi. A nitak tak ciangah amau pen hun zang dingah zong sei lo. Ko gospel pai hun zang ding sei lo. A kikhawl. Teci pang dingah hun hong piak pen Kha Siangtho na sem mawk a, hun pi hong pia suak hi mawk ahi. Hong thupi sim mel lo, hong hopih nuam lo teng ciah nuam nawn lo, zan thapai a zan hak diktak. Tang laih bang tai pumpi. Hi mawk ahi ve, Pasian na sep ciang maw. Ciah photphot vo no ci ciang na sem nu ci, ciah om kei, ciah nuam lo. Topa na sep ciang lamdang pi hi mawk ahi. Kei dan ma nu le pa uk zawh lo a piat mahmah khat tua laibu na na kipuak. Tua niang kihel. Topa in a deihtak lawng mawk ahih tak ciang Kha Siangtho mei kawm ah kiang tung, amah kilum det khel lian. Lamdang kisa lua mah zaw. Kha Siangtho, Lai Siangtho tawh hopih ziahziah. A man tawh dan thei ngei lo ciang hong pai. Satan in Lai Siangtho tawh hong hopih ngei na ci ta. Thei ngei ngiat lo ahih ciangah maw. Ken zong Lai Siangtho i sim ding hong thadahsak kua hi a ka ci a le, lungngai ngai in a thei lian ahi ve. Aw, Pasian in kei hong hopih ahi ve maw ci bang thei. US sungah maw, piat 70 le piat 7 a piat om ahi ve. Piat cih taka piat he mah zong pen. Tun Topan khel mawk ahih tak ciangah zi nei ta nih maw khat nei ta hi ci ve maw. A min pen Mungpi a cih khat hi na. Tua ciangah Topa tawh i tonkhopna kal le, Topa cih dan a i paina kal le pen pen i deihna zahzah hamphatna kingaihna. Tua i ngaihna ei pen hong lamto, hong lawnto, hong khel, mi manpha hong suaksak hi ziau lo lai ve. Amen. Tintan ka piakna pen tua pawlpi ah a khatveina ka Pasian nasep zawh. A zing ciang siapa in, Sia Mang hi na, siapa pen tintan na pe ngei na. Pe ngei lo ci pah ken cu. Ama na gen e. Mihing kihem thei, Pasian kihem thei lo. Pe ngei lo. Tintan nong pe dia, kikhop ma Bible study ci. Pe le ngei ve ci pah, kei zong kingap luai pah le. Kingap suk hi lel. Tua dawng, tua khit ciangah Pasian bang hi liam ci le. A hun tun ciang na gen dan deuh hi ding, patau ken hong ci si. Nang i pilna, nang i theihna tawh nang pen ka nasem hi lo, ka thugen hi lo. Kei panpihna, kei gensak, kei sawl tawh ka nasem hong ci ziau le lai. Tua khit tak ciangah Lai Siangtho, Kha Siangtho hong hilh in ah, Topa Jesu kammal hong hilh mawk kei. Lunghimawh kei un. A hun tun tak ciangin ah Kha Siangtho in no tungtawn panin thu gen ding, a gen ding no hi lo cih pen hong kilo mawk kei. Tuni dong tua pen ka bil ah hong kilo den ei ve. A lamdang dan. Tuni zong ka gen ding thei lo. A iang ah deihtak ki-ap. Ka lungsim ka Pasian piak deihtak ki-ap. Hih teng hong tung thei nai lo lai. Den ciang hun zang ding hi pen mah thei nai lo. Iang thu ka ngen ngen a le Pasian hong hopih. Ka bil pan a za kai ve. Tuni hong kikhawm teng kiangah Jesu na um uh hiam ci dong in hong ci. Kei hong lamdang sa. A hang om ding ahi ve. Khat veivei ciang i nuntakna sungah ei le ei kitel lo maw? A iang Pasian hong tel ei. Tua le Jesu na um uh hiam cih pen bang hanga Pasian hong dong hi ding. Ngaihsut huai ta e maw? Sawltakte kiangah, kei hong zui mi tampi tak kileh, no zong na lung aw kiat aw kileh un hi lel ahi ve. Ana taka Jesu in sam lo. A iangah Peter in bang gen hiam cih leh, nang kiang pana paikhia le hong ko koi a pai ding kai vua. Hi maw kai ve. Khentatna lian kisam ahi ve. I up Jesu nung i zuih sawm a le maw, khentatna lian kisam. Tun bang no hi lai mun a na sem na uh cianga, inn ah zong thu ngen zo thei, ngen zo lo thei. Na nget zawh dandan uh a ngen photphot ding. Thu ngen i cih ciang maw, nai langlang thu ngen ding. I khan sungah hun la kei ding hi masa lo ahi maw? Na nasep kawm zonga, Topa ci-in ah na vai teng, namsatna teng, minit 5, minit 1 bek ahi zong dektak puak to ding na lungsim takpi tawh. Thu na nget lohsa tua bang ngen ding. Tua hi pai ve. En bek thu ngen i cih tak ciang nai langlang hun la. I khan sungah kikalcip a thu ngen. Tuate pen Pasian tawh i kinai mahmah cianga, Kha Siangtho kisam a sak mahmah cianga, an bang duhsak lo, thu ngen lo a hong omsak thei vet lo, tua khawng ciang tua dan hun khawng hong paipian ahi ve. Tua dan hun ngah lo kai cianga ngen se kei ning na cia le bel, tua dan hun pen tung ngei lo ding. Dam, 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 dam a kipan ding. Kei bang khat veivei ciang ka kisil kawm a thu ngen kai ve. Ia tui hong buaksuk vantung a thu ngen to. Sappiang kinu kawm thu ngen to. Tua dan a kipan ahi maw, tua kawma Pasian hopihna kingah. Hun i lak ciang bek a Pasian hong hopih hi lo. Khan a kikalcip a thu i nget ciang bek Pasian hong hopih hi lo. Na om omna, na lunggulhna tawh Pasian tawh kiko hong hopih in ci. An na nekna, an nek kawm nong a thu ngen hong hopih in ci. Tulsa Gospel pai. Zingsang lam hi in, a nai bel thei nawn kei na. Ka khan lo a, ka gilna kial lo hi dia. Kei zong tho in a, ka zinte an buk teng luh phei, inntek hi pahpah. Luh phei kei na la mami no. Thok nih gaih ngap hi lian gilkial lua. Bawl. Nek sawm a ka tut lian pen vantung mana viu sa ka kia. Pasian hong tu mawk hi. Hih ei kiho dan a hopih e. Ka hamsatna teng gen ciatciat. Pasian bel pau vet lo nong ngai dide. Ka gen teng a man cianga amah vantung kahto sia. Ka gilkial lua ka mami nek ding teng nin bung a bol lian ka gilkial nawn lo ka gilfa. Ka tha khauh hi ngaw hai. Ka zawh loh teng nawk zo lian kai. Pasian ka kia hong om lian kei. Tua pen thungen hi lo kai maw. Gilkial lua. Ai a Pasian lunggulh lua. Phe uksa Pasian ka kiang tu. Hi hau hi ve. Ai a kei muh dan a mu lo tembel. Hi amah guak paupau a bang cia le hong ci ding e. Pasian pen kha hi maw kai ve Lai Siangtho gen a maw. Johan a lian 4 a neu 24na sungah Pasian pen kha ahi hi cih thu hi maw kai. I Pasian i pumpi le i Pasian i pianzia pen kha. Tua ciang Kha Siangtho i kilawnsak pen Pasian a kilawngsak. Kha Siangtho nung i zuih pen Pasian nungzui kici. Kha Siangtho cih bangbang i man pen, i upna pen, i uppa deihdanna a zang kici. Tua i maw. Tua cianga Hih pen a gentehna, hih pen Pasian ci ni. Hih amah i pianzia pen Kha Siangtho. Amah i pumpi, amah i hihna pen Kha Siangtho. Hih ka puan in min nei, coat kici in ah. Hih ka pumpi pen in min nei, ci le sa. Tua ciangah Pasian i pumpi pen Kha Siangtho. Pasian i pianzia pen Kha Siangtho. A min pen Pasian kici. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 4 a neu 24-na sungah Pasian pen Kha ahi hi. Tua leh Pasian i pianzia le Pasian pumpi bang hi ding? Kha hi cih pen hong kilang ahi ve. Tua leh a nungta Pasian a um khempeuh in Kha Siangtho pen i sangdawh phamawh ahi maw? Bang biakna, bang biakna i hih zongah a nungta Pasian um ing i cih nak leh Kha Siangtho pen i sangdawh phamawh. I neih loh phamawh. Ei doctrine tawh kituak le kituak lo kisai nawn lo. Lai Siangtho in ci. Lai Siangtho cih pen Pasian ci ahi ve. Tua ciangah Pasian in ama pianzia i theih nangah Lai Siangtho sungah hong at ahi ve. Hih Lai Siangtho pen mihingte phuattawm a, mihingte at hi lo. Pasian in a mi siangthote nuntakna zangin ah ama pianzia a atsak ahi ve. Mosi pumpi sungah Mosi in Pasian um, a tom a gen leng, Mosi in Pasian um ahih tak ciangah tua a upna hangah Pasian in ah Kha Siangtho pia. Tua Kha Siangtho tawh Pasian kizom. Pasian in Mosi a hopih tak ciang tua Kha Siangtho tungtawn pan hopih. Kha Siangtho cih bangbang pen Mosi in Pasian in hong ci hi ci-in a upna tawh zui. Tua hangah hong paipai tak ciang bang hong ngah hiam Mosi in? Thukham nam 10 hong ngah. Mosi hun tak ciang bekah leitungah Lai Siangtho hong om pan tua pen thukham nam 10. Tua a ngah nangah Mosi koi dan hong gamta hiam cih leh ni 40 sung Pasian tawh kiho, mawng ngah lo. Na lianpi i ngah theih nangah bang kisam? I upna pen thungetna tawh kipat kul ahi ve. Topa ka zum vai hong sepsak in ci, khuk din niuniau. Tusuk, tua bang tawh koi bang na thunget tung peuhmah. Mosi in ni 40 thu ngen ahi maw, Sinai mualah. Tua ciang Pasian in a kammal pia pan ahi ve. Jesu in ni 40 antangah thu a nget tak ciangah Satan matcip mite hunkhia dingah hong kipan thei pan. Jesu in a taktakah a sep dingteng pen kha sung pan a zo phot. Na lungsim sung khia deihtak thu na nget pen kha sung pan a na zawh nading hi. Kha sung pan a na zawh ciang a taktak a zo pan ding. Halleluiah. Ei pen a kha sung pan a zo lo, a taktak la zo lo. La ei thu a la kitung thei lo. Upna tawh i laklak hang maw? Upna tawh na lak pen a taktak a na ngah nang a deihtak na lungsim sukkhia thu ngen ding. Tua le a kingah ei ve. Pawlkhat pen maw, hih Malaysia thu kong ngetsak uh tak ciang ko tung khawng kingah mawkmawk ei. Ko pia thei dan khat a, ko hong pia thei lo. Mosi pen Egypt gamah Pasian in sawl. Amah a hunkhia ding hi lo. Pasian a hutkhiat nangah Mosi zang. Halleluiah. Mosi in a paikhiatpih ding hi lo. Pasian a paikhiatpih nangah Mosi zang hi bek ahi ve. A paikhiatpih pen mihing lam pana muh lo a pen Pasian. Mihing lam pana muh a pen Mosi. A taktak a Pasian. Tua dan mah ko hih lai munah kong pai uh zong pen Pasian na vai khempeuh hong sepsak ding. A lampi hong gengensak ve na ngah theih dan ding. Tua le a lampi theih dan uh siang no koici ngah theih ding. Tua i muak ahi. Upna bek tawh hi lo. Ei mite pen upna lam pen nasia lua. Upna tawh lak khong zo mahmah. Upna tawh lak zo mahmah. Upna khaici tuh bang zo mahmah. A man taktak ngen ning maw? Upna khaici tuh, upna tawh la. Hih teng thum nang nei. Na lungsim takpi tawh thu na nget kei le ngah ngei kei ni ci hi. Ngah ngei lo ding. Ngah lo ding. Lai Siangtho tawh kituak. I ngah nang thu om lo. Bang hang? Hih khaici tuhna tawh Pasian in ah ei hong sang hi lo. Upna tawh i lakna tawh zong sang masa hi lo. Na up ziau tawh zong sang hi lo. Hih na upna le upna tawh na lak le upna tawh khaici na tuh pen na lungsim Pasian na piak ciangah hih teng Pasian nang tung sem ding hong pia pan ding. Tua dan ahi maw? Abraham pen Pasian nungsam ahi ve. Pasian sapna hong zui ahi ve. Upna tawh hong zui. Pasian cihcih hong kalsuanpih ahi ve. Tua ciangah Pasian in Abraham a sapa a gente pen Abraham a taktak ngah thei pan. Pasian in a sap laitakah Abraham in a pen thu tampi tak ngaihsun ding ahi ve, Lai Siangtho sung om lo hang maw? Bang hang? Ei maimai nangawn ngaihsun buang sam ve ang maw, khat veivei ei ki-ap ding nangawn. Tutung ka ki-ap ta. Hihte pen tua vai tawh pai ciang ki-ap leng pen khial kei ve nangawn ahi zong. Ki-ap pong leng ahi ve, amah a muanhuai kei zong a sawl photphot hi ve na ahi zong. Tua hi ciangah a ko pen hong ngaihsun se lo ding inah, ko hong sawl Pasian ngaihsun le cin nong hampha ding hi cia. Ken pastor-te kiangah i mipihte a ding Topa in hong sawl ei tak ciangah pawlpi mite thu ngetsak nuam ing, vei ing, deihsak ing, Topa in hong sawl. Hun khat hong vaihawmsak un ka ci ei. No na pawlpi mite uh i ta genthei a om omsak nuam maw ka ci ei. Na om omsak nop kei uh a leh tua vai tawh kipai hi inah thu ngetsak nuam ing. Hun khawng dim cici uh kan zuau bekbek hi ka ci. Veina i cih pen tua hi maw ka hi ve, deihsak taktak hi ciang maw. Thuman gen kul ta. Ai a, khantohna om ding ci pen hi thei lo. Pasian in zong phal lo. Ia giau tau a khantohna mah cimawh a genthei a lau a dip ka om ding ci pen Pasian phal lo. Hih lai bang a suakta ding gam nuam tung ding, ni khat na ci a hi a leh hawh ding hi zaw ahi ve. Amen. Passport tawh leng hiauhiau ding hi zaw ahi. Amen. Tua ciang a tua mun i tun theihna bang cih kul, thu nget kul hi ta ahi. Amen. Israel mite thungetna pen Pasian kiang tung ahi ve. Tua a ngah theihna nga Pasian in Mosi sawl. Tua dan mah hih Malaysia i mipih teng na vai uh Pasian hong sepsak nanga thungente i kikohna pen Pasian kiang tung. Tua ciang Pasian hong sepsak nong hong pia nuam ahi cianga kicintakna nei vet lo. Ahi hanga Jesu neihna hanga Topan ko hong sawl in hong paisak. Pasian bang hilh hiam cih leh Israel mite ka hutkhiat nanga Mosi ka sawl hi ci. Midang sawl lo hi hong ci ci. Na mipihte hih thusim a theih ding thupi hi hong ci ci. No na lungsim uh Pasian na pia ding. Na lunggulhnate uh, na lungsim takpite no na ngen ding. Ko zong thu hong ngetpih ding. Tua pen Pasian in hong pian ci. Amen. Hong pia ding. Amen. Bang hang hiam cih leh tua vai tawh kisai Topa in ei a dinga hong vaihawmsak hong sawl hi mawk hi ciang i ngah loh phamawh. Amen. Tua hi cianga kei bang pawlpi pawlkhat kiangah Pasian hong sawlna om ahi ve. A siate ken messenger pan laikhak kai. Laikhak inah hun dim hi hong ci. Ken bel pawlpi mite a, a zum vai ding tawh kisai thungetsak ding Topa in hong deih mahmah inah tua vai ding tawh kisai hun khat hong gelsak un ka cih ngiat ahi. Pawlpi mite hehpih huai lua, hih tengah kum bangzah om ding hi mawk hi. Tua hi ciangah Pasian in hong sawl laitaka Pasian kiang ngen ding. Pasian in Solomon kiang bang gen hiam cih leh hong ngen in na deih ci mawk hi ve. Tua cih laitaka ngen ahih ciangah kipia. Tua ciang Pasian in hong sawl laitak, hong sepsak laitak ngen ding, kikokhawm ding, thu kingetpih ding. Tua leh Pasian in hong puakna mun ding manlang tak hong tungsak ding ahi ve. Tun Malaysia i om zihziah pen siang gen leh no i a teng suak ding kuamah ut lo ding na hi ve vua. Kawlgam zong ciah kik tu laitak ut vet lo ding. Aussie le US bek ahi ve tu laitak pen na ngimna uh. Tua lai mun hong puak ding pen Pasian bek. Tua lai mun na tun theihna uh a Topan ko hong sawl hi ta. Amen. Tua ciang Topa hong sawlna ko a ngahte leh no pen kipmuat hui nget khop kul ta. Tua i ngah nanga hun hong piak kul ahi ve siate. A dangdangte zong thupi mah. Hih lai hun mah le suahtak nang tua thupi ta ahi ve ei a dinga. Bang hang? Ei dip kua hi a lau, mi sia lau, genthei kei ve a khantawn kua om zo ding. Pasian hong hun khia nuam ta. Amen. Tua ciang ken pen vei luai mipihte. Ken pen tawpna na siate un ah hun hong piak kei leh hih Malaysia pen hong khumcip nuam hi a ci lel kha hi ve. Ama ne maw tua ngaihsun leu a tua hi lel a tawpna. Bang khumcip nuam hi a. Kan toto le cephi paw de. Pawlpi mite lengleng le bang piang ding? Bei le bang piang ding? Siaten na sep lo phamawh. Sia mu le. Ken bel no zong Pasian na sem, kei zong Pasian na sem. Tua hi cianga kei bel a nei hi, no le nei, no bel nei le nei lo kei hong theihpih keng ina. A yang kei bel Pasian sawlna tawh hong pai ding hi a ci le lai. Nong dal ngam nong dal un a ci ziau. A lian pen Pasian tawh hong pai ding hi le. Bang hang? Tua pawlpi sunga Pasian it mahmah mipihte Pasian in gam nuam puak nuam ta. Tua hun cing ta. I daldal nang thu om nawn lo. Amen. Tuni lai mun pana Topa in gam nuam hong puak. Tua hanga i gama i innkuanpihna, innkuanpihna tanaute hamphatna tampi ngai ve. Ua tung kei peuhmah le i gam sia mahmah hi ve. Baih vet lo tu laitak nuntak maw Kawlgam ah. Antang ip khat teng khat val hi ven. Ngaihsun leu ci. Innkuan pawlcing khat in tua kal bangzah mang na hi a, antang ip khat. Ko teng bang an ka huan uh hai bangzah khat a lum na hi ve lawmte. Tua hi maw ka hi ve. Kei bel, kei zong ka kum tawm dah hai lua hi nge. Patau kei ne maw ka ci hi ve kei bang maw. I kum tawm dah khawng an kine zo ve. Tua i ci a ham lua khong nung sak khak ua le 30 val bek kipan. Kei bang 30 val limlim tam sim nuam nawn lo. Ci mawng na hi e. August 16 ni a 35 a pha ding hi pan. 34 ka ham suah kim ka mang maw. 34 pha pan kai mi 90 kum a piang maw. August 16 a. 34 a pha pan. Topa ka kum tawh ka pongsan pen kum 50 gual khong lut to dih. A bang a ui ci hamsak liam ka cia le. Ka deihna om hi hong ci sia uai ka kipau thei nawn lo uai. I tangval lai khong ia a tal kei uai mai khong maw. Ia hong ciansak kei tun. I lam khelh bang kei. Pasian in nang pen ka na sem hong chawsak lo leng vaisah ding hong ci ei cianga. Hi mawk ai ve. Ei kitel lo a pen hong it zaw pan pen hong it luai ciang hong ciansak. Mawk ai cianga amen. La ciang ka zi bang pen na hoih na sak kei lo ken hoih sai photphot kai cianga. Lawmte na zi hoih pian vok koi cinga na hi a ci. Nang na cian gim ka mah na zi la chaw hiu hiau a ci. No nong muhna cian hi na Pasian muhna mu leu cin chaw le ling ka ci. Tua hi lel. Tua hi cianga a ko pawl pen Pasian khauh taka hong lenpih nuam ei ciang hong ciansak phot ahi ve. Hi pa pen ka ciansak kei le pen leng pha lo ding hi ci khat maw. Tua hi na kei bang Pasian lamah Pasian nasem ding hong ka kipiak pen kimawk piak zawh peuhmah lo. Tat cih taka hong tat ahi ve Pasian in maw. Ka tat cih tang tat. Khitui a bong ngeungeu hi ve. Baih vet lo. Tat cih tang tat hi lo. A tawpna Topa sim loh teel ding om nawn lo tak kiteel pan hi. A un masa hi peuhmah lo siang gen mahmah le. USA nuam mahmah hi lo maw. Na sem, kha khat a pen ken dollar 3000 val a sang sese hi ve. Tu dong sem len 5000 kim a sang ding ta. Nang nop lua hi ve. Inn tawh a song hi zong nang nop lua. Pasian nasem ding kipat cianga la a nopna munmun bek a i sem nop a ding thei lo ve maw. Pasian hong sawlna kisem ahi ve. Kei bang Kawlgam pana pai sawm kik hi na, vanleng le man nih vei lei. A khatna Kawlgam ah 18 kum a khat vei Pasian sawlna tawh ciah gospel. Tua cianga tua zawh kum khat deuh tak ciang ciah kik. Ka sanggamte Pasian hehpihna tawh tun US ah thum om. Ina ka sanggam numeite gel Pasian na hopih ina, na sanggampa pen tun Kawlgam ah ka na sem ding cin na hopih. Amau kei kiang gen tak ciang kei kizo lo, bang hang? A sem ding pa tung kigen nai lo i cianga. Amau pen a sem lo ding a galamte kiang kigen phot. E sem dingte kiang kigen lo i ciang kizo nai lo. Tua mah Pasian in a ni khat ni ciang thu ka genna pan hong hopih. Tun na gamah ken nong zang nuam ta, na gamah ka na sem ding hong ci. Kei bel ngap vet lo. Kawlgam i ciah cil ban kine ngam lo ve, hotel bek bek a kine. Thoin bawk luai luai i ciah. Thadah peuhmah i ciah. Hotel bek bek a giak i ciah. Aircon zong om lo i cianga maw. Baih vet lo. Vak leng bel i ci puang pahpah i ve. I but khong nin ziauziau gamta tua dan ci om khol lo i ciang nuam mahmah i. Inn sung pan paikhia mawtaw tung tuang ciah mawtaw koih inn sung lut hi ziau i ciang nang nop lua. Tua pen kei in lawmte ciah kihai bawl lele maw thei lo kinei e, Pasian Kawlgam ah an hong zang nuam hong sawl ta nasemte hong deih ta ci thei. Ai a thei lo kinei. Vanleng le mat khat vei phiat dollar 2000. Ka pai sawm a le COVID-19 pen hong khau ei tak ciah lampi khempeuh kikhak. Ka vanleng hong lensan van Yangon pana kei ia Kawlpi hamla. 2000 sum pah. A khat veina phiat leuleu. Tua dan mah hong kipet leuleu pai thei tuan lo. A thum veina tak ciang Topa bang hiam na deih ka ciang nang thei gige a sem tete hi ve cin hong ci ziau. Ka deihna thei gige a na sep tete a le nang sum ding hong ci ziau. Ka nasem cih pen kong sawlsawlna munah pai ding sem ding. Tua hi ka nasem. A nopna mun bek ut kei lo ci mawk ahi ve. Amen. Tua ciang para kiang thu tampi tak ngaihsun. Aw hi mawk mai ve maw. Pasian i sawlsawlna mun om ding. Hong sawlsawl bang sem ding. Tua hi mawk mai ve maw cin. Kizo. Topa hun na sak tan Kawlgam om ding ei cin. Om tun kum 5 val ta. Tun tua kawm a leh amau zong a piangthak vive a kingaihsun hi na, lawm teng maw. Piangthak sang pai ka thungetna uh ah. A Topa lawng ei cianga Jesu nei. Amen. I mawk hai ve. Amen. Hon khat om lai tua dan a piangthak sa vive a mang pai. Ai a Topa lawng ei cianga Jesu nei. Ko nidang a piangthak kisa ci. Aw, ka theihtheih le no teng hanga om kha kai ve maw, ka ci hun om e. Tua dan mah Kawlgam ah Pasian in khauh bangzah vei hiam khat huhna hong piasak. Huhna ka piak uh pen khauh bangzah hiam tawm nawn kei. Kawlgam sum pen teng 4000 val bang bei tante huhna ka piakna ka sum sa uh. Tua teng Topa in hong semsak, hong mawk omsak lo mawk ahi. Tua ciangah Topa in kei tungah bang deih hiam cih tua i telna kah leh Topa cihcih dana Topa nasem a i kalsuanna kah leh Topa in i mipihte a ding hi ta leh, mi hamphat nading hi ta leh, mi met nading hi ta leh, mi Pasian ta a suah nading hi ta leh, Topa in genna lianpi a nei mawk ahi. Tun Kawlgam nuamsa lo ta, US lam ut nawn lo hi ta. A tua Kawlgam ut lo US ut. Nuamsa lua hi ta Kawlgam pen. Nang nopsa lua. Cycle ta bang vak hiauhiau nuam lo leng ziahziah. Tua hi ciangah Topa koihkoihna mun a om leng pen i mipihte hampha, mi zong hampha, ei zong kihampha hi mawk ahi. Amen. Tua hi ciangah Pasian nasem limlim bel a nopna mun zong Topa in hong sawl ding, a nop lohna mun zong sawl ding. Keimah kigingsa kawm pen bang, numei Pasian i kampau hong zilh kei peuh leh a tawpna ah numei palangte kiang sawl a leh pai a gen ding a ci lian leh tua zah dong a kigingsa om kai. Ei bel tua a gamtat hoih tata le a hau tata le a hi thei tata le minthang tata kiang bek a Pasian na sem nuam e maw? Tua pen lem het lo. Jesu pen kua teng kiangah hong pai hiam cih leh a kipampaih teng, a kidon lo teng, a kimawhsak teng, a kinenniam teng kaikhawm. Tua dan a thuak lote zong kaikhawm ahi ve. A utte aman hawlkhia lo, a ut lo a kilehkikte le sam tuan lo Jesu. Jesu zia pen tua hi ve. Kei bang ka thungetna uh a maw, tuni ciang zol kei ci ka om se lo. A ut a leng pai, ut keng pai lo man hi zia. Zol tan zang lo. A khum lua ci khong tam lo le vaisa. Dei cianga thunget hong pai a, aw nang pai thei maw, hong pai kei le lah thungetpih tua zong pai hun. Tua dana pai ziau le senpi mahmah. Tu ko gospel hong pai teng bang pen kizawn ci om lo. Pasian hopihna ko tekin ngah, tua ngahte hong pai khawm. Topa in ah ka lanse ding a mite a tuamtuam hong zangin hong sikin hong pai hi ziau. Amen. Topa in hong sikna khempeuh Pasian sawm pen Pasian tavuan lai maw. Patau ding vet lo. Ken bel tulaitak Pasian nasem hehpih huai ka sak mahmah, Kawlgam pana hong paite hehpih huai sa, Pasian nasem. Amau bel no han, hong hanthawn kei, ken bel amau hehpih huai sa. Bang hang hiam cih leh a Kawlgam ah ei kitel luai ve a kimuhmuh cianga. Ahi teng ahi ding dan khat a keng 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 sa pong mawk e maw. Hehpih huai ka sakna pen bang hiam cih leh, siang gen mai leng, lungdamna thu pen lapgim ngah nading amau zang ta e maw. Lungdamna thu pen. Tua cianga hehpih huai sa. I thalawh a sum i ngah leh Pasian min tawh hong kipia sum kibang vet lo ahi maw. Pasian min tawh sum hong kipia pen maw, lauhuai mahmah. Nak lauhuai lua. Lauhuai lua. Mulkim huai lua. Tel kei bang Pasian min tawh sum hong kipiate pen bangci zat kei hiam cih leh, kei zat dan, thungetna tawh Pasian ki-ap. Topa hih ci, hih koi dan a zang, ka dot ngiat e. Hong sawlsawl dan a zang. Bang hang, tua pen kei a hi lo, Pasian a. Kawlgam bangah gospel pawlkhat paikhawm khamtungah lapgip kipia. A paipihte kua mahmah hawm lo, a makai pan luang lo. Ai, amah pen mi vei lua hi leuleu hi ve. Mi na vei a le na kithuahpihte zong bang hawm lo. Amau seio gilpi a nei lo. Tua hi mawk ahi ve. Limta a kigen hi na. Tua hi cianga maw, thu tampi tak ngaihsut kul Pasian a pen. I nuntakna sungah Pasian min tawh hong kipia khat peuhpeuh pen maw, sang ding le sang loh ding zong limtaka thu nget a ngaihsut kul ahi maw, mawk sang ding hi lo. Tua sang lohna khawng tawh a na kingawl pah, kizawng pah set hi lo. Patauh dek ding hi lo. Amen. Kei ka nial tam peuhmah ka sang tawn zaw. Na sum tawh la Pasian patausak lo. Ka duhduh ne, ka deihdeih nei zaw. Amen. Tua hi ziau lel. Thuman peuh leng Pasian tavuan hong lai, bang tawh thuman. Amen. Na upna tawh. En upna thu gen gen, i upna la thumanna lam a zang lo, zuauna lam a zang zang. I uppa pen a zuau lo ei, thuman ei. Tua cianga thumanna lam a i upna zang. Tua i nuntakna nak thupi lua. Tu bang Kawlgam pan hong pai ding hon kan kitan si ding ahi. Tua ciangin kei bang bel Topa in hong sawl kei le pai kei un, thu ngen phot un a ci kai. Topa in hong sawl kei pai lo ding, thu ngen ding. Bang hang? Malay ah i mipihte zong sum val a nei hi lo. Mihau veva om nai lo. Lau pipi, genthei pipi amau nasem. Tual lak panin a na khem zawh man uh hong pia khiankhian amau. Ama na hi ve tua kong gen. Den ciang ciah nading lansia bang na nei kilong sik ding hi la. Amen. Sum a kipu phit phit a paipai na. Pasian tate pen maw, tadawngsa kei ding hi den lo. Amen. Amen. A kisapa le panpih ding, theih le theih lo kisai lo. Amen. Pasian pen itna Pasian hi maw, ka hih tak ciang maw. Tua pen i nuntakna thupi mahmah hi. Ka inn uh bang theih ngei lo. Nupi tawh, nupi laklawh tawh. Nungak tawh. Nungak hiam, nungak liam ci kikhen thei lo, pawlkhat tawh. Papi tawh, a koi lai pan hong pai hiam ci kithei lo. Pau, pau, a pau la tel zo mahmah lo. A Zo pau la hi lo, Kawl pau la a laklawh khat a pau ei ci a kitel zo lo. Zukham tawh, a sitama tawh hong pai, huhna hong ngen hi mawk ai. A no keu muang mawk a cia, muang ci mawk. A ken la sum val nei lo i nga ka cia nuai amau. Ciamnuihna na genpih. Tua le nang koi a om dong hi lian. Bang pawlpi a om hi lian. Nang bang na sem. Bang a hi lai mun ang pai hi lian. Bang huhna deih dimta dong. Tua khit cianga tua hong dawn dan a kituak a huhna piang. Zu dawn ahi a leh innkuanpih na neina hi pah nei a leh. Zu pen dawn ken bel hong ci ken. Ahi a hih sum pen na zi na ta kiang na tunpih photphot in. Nang zu dawn dawn na hih cianga sum pen na zi na ta khut sungah om ngiat lo ding. Hih na tunpih photphot in ka ci. Pasian pawlkhat ta le lo ka theih ngei lo. Hu o, tua zah pia o ci, pia hi zia o. Pasian hong sawl kei le ha mu nawn kipia nuam lo. Nei maw nei lo, nei lo. Ip sungah nei lo hi zia. Pasian hong sawl lo, i pia lo, i lo nei. I a pen tua. Sum pia khiat ding bang sawlna ka ngak dok kik. Guak kik. A tua dan e. Lai Siangtho dan hi ve tua kong gen gen. Meigong nu sum pia khiatna limtak ngaihsun leu cin. Kiphal taka khia i cianga Jesu in amen ci mawk ai. Tam mahmah hi ci. Kiphalna bek a man hong deih e. Ei bel launa tawh khia. Dipkuatna tawh khia. Lungsim pak vet lo. Ka kei ka lungsim a pak ken khia vet lo. Ka sum buang sia. Ani ziau le. A Lai Siangtho a zui e. A ia ka kizawhna mun khat ma kizawh zau dengsa khia suk ziau le. Amen. A kisapa le Pasian nasem a dengsa pia suk hi ziau. Yes. Amen. Kha veve tak cianga 40, 50 khong ka piak hun om ahi ve. Topan pia uh ci cianga pia suk. Tua hi la lai. I Pasian pen hau cih taka hong hau. A zawng Pasian hi lo. Amen. Ama cihcih i upna tawh i zuihna kal a pen pen hong khiat ciatciat hi lo. Amen. Nunga siate khat thunget dawng pai inah. Hih tengah zong gospel hong pai tu man ciah hi. Thungetsak inah. Tua in Pasian hong hopih. Amah pen Malaysia pai ding ka zat nopna om ci. Nang Malaysia pai ding Topan ci vua ka ci a le tuna pai ding kigingging hi ngei ci. Aw hi maw ci. Pasian hih sum kisam pian inah tua zah pia uh ci. Kei zong pia pah ko na zat ding. Ka piak zawh sawt lo a pen a zah bangzah hiam kei ka sung. Nak lamdang hi ve. Tua in Pasian hong sawl ai maw. Pasian sawl lo khawng pia vet kei leu ci kei bang deihsak khai ve. Ken Pasian hong sawl bek se. Sumpi nangawn ka kizawh zah bek tawh ken khia, khia lo hi lo, ka kizawh zah tawh khia kei tua bang kipan. 10 ka piak ciang tawh ka kizawh zah ken khia tua tawh kei kipan. 10 pen thukham hun lai-a piak ding gen, thuciam thak ciang zong piak ding gen. Ahi hanga piak dan kibang nawn lo, thuciam thak tak cianga maw. Kiphalna le kizawhna bek tawh piak dinga Jesu hong hilh pa. Hih sum tungah kua lim le kua min tuang ci. Kumpipa lim le kumpipa min tuang hi ci. Kumpipa te kumpipa pia un a, Pasian a te Pasian pia un ci. Tua le Pasian a bang hi ding, 10. Tua ciang a piang masa. Tua tua sumpi, hih teng thum pen Pasian a. Tua le tua pen koici piak ding hi ta. Meigong nu i sumpi khiatna in leuleu leu ci. Kiphalna deih, deih mawk ei Jesu. Amen. Sumpi khiatna kia Jesu tu. A khempeuh a man en. Hi mawk ahi ve. A dangte in neih val khia. Meigong nun kiphalna tawh khia. Hih a khia khempeuh lak panin ah meigong nu sumpi khiat pen tam pen hi ci. Aman kiphal tak a khia hi ci. Amen. Tua Lai Siangtho nam nih tawh sumpi ka khiat dan ding, mi ka huh dan ding, a piang masate piak dan ding, sawmang ka piak dan ding, tel lian ka hi ve Kha Siangtho hilhna tungtawn pan a. Tua ciang kei ka kizawh tak, ka kizawh zah tawh kipan. Khat veivei tak ciang a sawma thum khawng kizawh ka ciang deng zah khia suk ziau ve. Khat veivei tak ciang a sawma khat a kima piak ding kizo lo, a lang ciang a kizo, a lang ciang pia ziau. Pia lo cih bel om lo. Ka kizawh zah tawh kipan. I kizawh zah tawh i kipat ciang i lungsim takpi tawh hi ta i ciang a Pasian kiang tung ahi ve. Yes. Tua ciang vantung kihong in hong kithuk ahi ve. Tua pan a khang ahi ve. Amen. Ei pen kizo lo piak pia i ciang kihong thei mahmah lo. I piak ding zong bei kei ta. Tua i ciang a hih a zia khat theih kul ahi ve. Na pen maw, pum khiat ding, pum piak ding hi lo te. Kizo lo ka i ciang a ka khiat ding pen lak kik in a guang ing kong ci tua ahi ve. A mawk tak hi vet lo, tel sitset a gamta hi leu te ko pawl pen. Tel cih tak a tel a gamta hi ziau hi. Tua ciang na nuntakna sungah sumpi na khiat uh ciang, sawma khat na piak uh ciang, huhna na piak uh ciang a pen koici piak ding, piak dan ahi ve tua pen. Pia lo ding hi lo, piak dan om, a lampi om, tua a lampi tawh pia ding. Kiphal tak a pia leng maw Pasian kiang tung. I ma kihong, thupha zong kisang ziahziah, tua tak ciang bang ci. Tua la gentehna sawma khat pen Malay sum 500 pia no. Tu lai ve na piak ding. Ei hang a 500 bek kizo nai ve. Kizo tak a 500 na piak tak ciang a, kizo tak a pia hi mawk na hi tak ciang a, vantung kongkhak kihong in deng za nang tawh kikhiat suk. Tua pan a kizo semsem he maw. Tua tawh kipan ding e. Ei pen kizo lopi a, tu pen tu la khesuk kizo lopi a khiat ciang a, ua tawh pen kihong thei mahmah lo, a tawh mang phot kizongzong e, kimu nai lo. A tawh pen nang lungsim sung om e. Bang hang? Kizo lo a pia mawk na ciang kihong thei mahmah lo. Kizo a kipan photphot leu cin pen senpi mahmah hi ve. Sawma khat piak, huhna hi ta leh, sumpi hi ta leh, tua kipan. Tua kipan leu cin, hampha nu cin, sin ngiat leu cin, a man le a man lo tel nu cin. Amen. Tua kong gen pen Lai Siangtho sungah hi ve. Kei Pasian in ka piak dan ding hong hilh ahi ve. Kei tua dan kipan ka hi tuni ciang. Khat veivei tak ciang Pasian biakinn a sawma khat hong khiasak lo. Amah i zat mahmah tuate kiangah va pia hong ci ci, kei zong pia. Bang hang a kei pen RC sungah om in ah, bang hang RC sungah sawma khat pen tamkhiat lo kei hiam ci a hang om e. A za khempeuh na telsiam hang la, hong gen toto le. Sawma khat pen ka piak lohna. Hih pen biakinn maw? A lawmte cih dan le ama singlamteh thum tamsak in. Biakinn a kilamna ka le singlamteh thum peuh a mu ding le velvel leu ci. Hih a singlamteh pen a thupi lo bel hi kei e, thupi mah e. Hih sanga singlamteh tungah a kikhai Jesu tawh i kalsuan khop ding thupi hi. Satan in ah singlamteh lau het lo e. Lawmte in kha thusawng neite in singlamteh phut zihziah ciangah inntek pan zong singlamteh Satan in lau hi le bel han a dawi om vet lo le mati. Dawng siam sa mahmah. Ahi lo kei ahi ve. Dawi hong liate singlamteh ei ciat lo ahi ve. A neih Jesu min tawh, Jesu min tawh paikhia ci a dawi paikhia bang. A sungah Jesu mu mawk ahi ciangah nawh sia tak a lengkhia. I singlamteh khong sin hi lel in a lawmten awlmawh dek lo. Hihte khong a ci ziau lel. Gam sungah ka nawknawk uh hi ci lel. Tua ciangah hih biakinn ci zong sing tawh a kilamin gam sung pan a sing i lak vive tawh kilam e. Tua hi na. Hih lai munah Pasian nasempa om hi mawk ahi ve. Tua ciangah i sawma khat khempeuh pen hih biakinn a kitunpih. Hih sawma khat pen kua in zang ding ci a Lai Siangtho sungah? Gen dih vo. Kua in zang ding ci sawma khat? Hih Pasian nasempan zang ding ci maw ci lo? Ci ahi ve. Tua le aman Jesu nei kei le zang ding ci maw ci lo? Pasian nasem ahi zenzen a. Aaron pen Pasian ta ahi ve, Pasian a nei ahi ve. Tua ciang Pasian in a nasem dingah koih, koih a koih, siampi nasem dingah. Tua ciangah Pasian tungah a kipia ding sawma khat khempeuh pen Aaron tungah kipia. Bang hang a kipia? Pasian in a a nasem ding a koih tak ciang a Pasian tungah kipia ding khempeuh Aaron tungah kipia. Aaron pen Pasian in a nasem a koih, leitung nasem vet lo. Pasian in tua sawma khat teng tawh Aaron pen vak ahi ve. Tua tawh nasemsak. Tua dan. Thukham hun lai-a maw. Thuciam thak tak ciang a Jesu a um khempeuh in ah sawltak 12te tungah piak ding khempeuh hong pia. Siampite kiang hong pia nawn lo. Jesu a um sawltak 12te tungah Jesu a um khempeuh in ah sawma khat hi ta leh, piakkhiatna hi ta leh, cikpiatna hi ta leh, mihuhna hi ta leh, hih sawltak 12te tungah pia ta. Piakna mun kilat. Hiang pia nawn lo, hiang pia ta. Sawltak 12te in tua sawma khat pen koi ah hong zang hiam cih leh, amau kisapna zang, gospel paina zang, thu-um mite kisapna zang, genthei cimawh pawlpi mite sungah hiang hong zang ta. Tua leh hih sawma khat pen kua tungah kipia hiam cih leh, Jesu in ama na a sem ding sawltak 12 a kiteelte tungah Jesu a umte in ah na pia. Tua leh tu hun tak ciang a, hiah Jesu hun hi ta, hehpihna hun ta, lungdamna thu hun ta. Hih tengah pawlpi om, hih tengah pastor khat om, hiah pawlpi khat om, hiah pastor khat om. Tua leh hih tengah pastor pan Jesu nei nai lo, Pasian na sem. Hih tengah pastor pan Jesu nei a Pasian na sem. Sawma khat pen koi ah kipia hiam, thukham hun lai-a? Siampi Aaron kiangah. Bang hang? Amah pen Pasian ta, Kha Siangtho a nei, Pasian a nasem dingah koih. Tua hangah Aaron kiang kipia. Aaron in ah Pasian a dingah a kipia khempeuh Pasian kiang ap to. Ap ciang Pasian in nang zat dek kong pia kik hi, na innkuan a ci-in na gen. Tua khit tak ciang, thuciam thak tak ciang a, Jesu hun tak ciang a, sawltak 12te tungah Jesu a um khempeuh in ah sumpi hi ta leh, piakkhiatna tuamtuam hi ta leh, cikpiatna hi ta leh, sawma khat hi ta leh hong pia ta. Amau pen hih nam li tawh hong zang. Amau kisapna hong zang, gospel paina hong zang, pawlpi mite huhna hong zang, cimawh mahmahte huhna hong zang. Tua sawma khat piakkhiatna teng tua dan a hong zang ta. Tua leh aman pen Jesu um, ahi hangah Jesu nei lo, Pasian na sem. Aman pen Jesu um, Jesu nei, Pasian na sem. Tua leh sawma khat pen hiah pia ding maw, hiah pia ding? Ngaihsun vo tu. Sawma khat pen thukham hun lai kua kiang kipia? Aaron kiang. Thuciam thak ciang a sawltak 12te kiang kipia. Tua leh sawltak 12te in Jesu nei maw, nei lo? Aaron in ah Pasian Kha Siangtho nei maw, nei lo? Tua leh hih Kha Siangtho a nei nai lo Pasian nasempa kiangah sawma khat piak ding man maw, man lo? Tua leh Pasian nasem a Kha Siangtho a nei Pasian nasem siampipa kiang sawma khat piak ding man maw, man lo? Hih thu Pasian kei hong hilh tak ciangah ka piakna ding ken tel. Halleluiah. Amen. Tua hi. Lai Siangtho dan a piak kul ei ve. Ei mite tamzaw hi thei lo. Pawlpi khempeuh kipia thei sa. Pawlpi khempeuh kipia thei leh Aaron hun lai-ah Aaron tung kipia lut a dangdang zong kipia ding ahi ve. Upa tuamtuam nak tam lua ahi ve. Khat peuhpeuh kipia thei leh sawltak ahi lo a dangte tungah zong nak kipiak lo ding ahi ve. A piak dan lampi om. Tua leh i sia i makai pen a piangthak pastor i neih pen hampha maw, hampha lo? Tua hi. I hamphat dan maw? A piangthak sia i neih, a piangthak pastor i neih, nak kihamphat mahmah hi ve. Piangthak lo pastor neite maw, nak hehpih huai hi ve. Lai Siangtho tawh kituak ngiat lo i ciang. Hehpih huai lo. Kei bang bel Malaysia omte pen pawlpi ah om veve uh. A piangthak pastor omna munah lut vo a ci ziau kai. Bang hang? Jesu nei piangthak ahih ciangin pawlpi mite hong deihsak ding a man. Amen. Hi mawk ahi ve, itna taktak tawh hong it ding. Ta bangah, sanggam bangah hong hilh ding, hong pattah ding mawk ahi ve. Amen. Jesu neite pen tua lungsim a nei ahi ve. Amen. Jesu i neih kei leh bel a puatham vive hi lel in a maw, ei hamphatna ding vive hi a. I pawlpi mite bangbang a ci zong piahtana lo hi lel. Tua ahih ciangin pawlpi lut veve pen Jesu a nei nai lo a Pasian nasem pastor pa i makaihna sungah om ding maw? Jesu a nei a Pasian nasem pastor pa i makaihna om ding. Ngaihsun le uh cin. Tua leh aman Jesu nei a leh amah pen kua tawh kizom? Pasian tawh kizom. Tua leh Pasian in a neih Jesu tungtawn pan amah zang ding. Amah tungtawn panin pawlpi mite hamphatna ngah nading luangsuk ding. Tua leh aman Jesu nei lo ahih ciangin Pasian tawh kizom thei lo ahih ciangin pawlpi mite bangci ding hiam? Hamphatna ngah ding amah tungtawn pan a. Tua leh bangci ding a? Keugaw ding man hi zia. Hih pawlpi a kikhawmte pen pailam le ciahlam pen kibang den kei ding. Hih thusim pen theih kul ahi. Kei Pasian ka nuntakna hi thusim hong hilh lian hi. Tua hi ciangah ka sawm a khat koi a pia ding ci pen tel. Tua ciangah Pasian mi taktak siampi, Pasian mi zat taktak pastor, Kha Siangtho a nei ken tuate ka pia. Mawk piak lo. Tua hi lian. Bang hang, a mawk suak ding ken deih lo. A mawk suak ding Pasian deih lo hi ciang Lai Siangtho sungah hih bangah Pasian hong hilh ngiat ahi. Hihte bek tamzaw in kithei lo. Tua kha. Tua khit tak ciangah hih tengah gospel hong pai hi ta hi ve. Hiah mi khat, mi thum gospel hong pai. Aman Jesu a upna hangah Kha Siangtho nei. Aman Jesu um inah Kha Siangtho nei nai lo, a um bek. Aman zong Jesu um inah Kha Siangtho nei nai lo, a um bek. Tua leh Jesu um a Kha Siangtho nei ahih tak ciangah hih a neih Kha Siangtho hanga Pasian tawh amah kizom ahi ve. Tua leh amah pen amah utdan a hong pai dingah na um un ah Pasian nasepna. Amah ut thu, amah utdan a hong sem dia. Bang hang hi ding hia? A neih Kha Siangtho tungtawn pana Pasian in amah uk ahi ve. Pasian hehpihna hong uk a cih pen hi hi. Amen. Pasian hong hehpihna tawh a tapa hong pia. A tapa a umte pen a tapa Kha Siangtho eite sungah hong guang. Tua ciang hehpihna tawh hong uk a cih pen Kha Siangtho tawh hong control cih a hong gen nopna. Tua ciang Kha Siangtho cih bangbang a zuite pen Pasian hehpihna sungah om kici a upna tawh. Tua dan ahi maw? Tua leh bang Kha Siangtho cihcih zui hi ding. Tua Kha Siangtho pen a up Jesu i kha hi mawk ahi ve. Tua Kha Siangtho in a pen Pasian lampi bek zuisak ding. Tua ciang Jesu a upna tawh zuih tak ciangah pen amah pen hi a sangna lam hong kahto to ding. A sangna mun a kahto zahzah pen mi mu ding hi ziau le. Jesu na upna nang Kha Siangtho ngah. Tua Kha Siangtho cih bangbang Jesu na upna tawh zui le cin pen nang pen na kidawk loh phamawh. Ut to lutuk sai lo kidawk ding. Amen. Tua pen Pasian in hong itna tawh hong gelsak mi khempeuh tungah hong piak. Ahi a aman Kha Siangtho nei ding inah amah i deih pen zuizui leh a sangna lo man a pai lo ding, a ngiamna mun a pai ding. Ei deih zui pen Satan hun piak kici. Satan pen a tunglam om lo, a nuailam om, aman hong kaisuk ding. Tua ciangah Lai Siangtho inah Jesu upna hangah Kha Siangtho a neite pen Lai Siangtho bang hi liam cih leh, ci le sa deihna nial unla ci, Kha Siangtho deihna zui un ci, Kha Siangtho deihna zui un cih pen Jesu na upna uh pen Pasian deihna bang zang un ci hong gen nopna uh a khiatna. Amen. Tua dan hi. Tua ciangah kei koici kalsuan ding kithei hi ve. Tua leh amah pen Jesu um inah Kha Siangtho nei lo ahih ciang Pasian tawh kizopna om lo. Pasian ompihna pen aman ngah lo. Pasian hehpihna sungah om lo. Bang hang? Aman Jesu nei lo ahih ciangah. Tua leh a sep khempeuh pen Pasian in a siangtho a ciaptehsak ding vantungah. Thukhenna dingah bek ciaptehsak ding. Ya thukhenna ding bek ciaptehsak ding. A sih lo hi dan a pai a leh a vawh bangah aman at ding. A khatna ah Jesu um inah Jesu a neih loh man khat thu kikhen ding. A nihna ah Jesu nei lo pi a Pasian na sem a Pasian min a ut uh a zatna nih kikhen ding. Jesu nei lo ahih ciangah Kha Siangtho pen bel ticia bang na gensiat ding langpang ding ahi ve. Tua thum kikhen ding. Muh thum tua thu kikhen ding. A sih lo hi dan a pai leh. Lauhuai mahmah. Tua leh Jesu um a Kha Siangtho neite hampha maw hampha lo? Pasian hehpihna hangah mi hampha, mi mawkmawk kihi lo. Amen. Kei kua ka hiam ci na kitelna ka le pen lengto ding na hi. Halleluiah. Amen. Tua hi leng hi. Hamsa het lo. Kei Pasian hong hehpihna tawh kitelsak ahih ciang nuamsa mahmah leitung nuntak. Kei pa pen mi mawkmawk hi lo, ka neih Jesu hangah hi lel ahi. Amen. Jesu ka neih mah ka laisa. Mi an buk khat a zu dawn a am kei ci kei hi ve uh. Ya lawmpa i a upa tawh kei kithuah ka hi ve. Amah bang it lua ka hi ciang ka pa cycle ponga zi uh zo ka taih giak. Japan cycle hi la. Zan khat zu sai a giak. Jesu nei lo a ki-itna zong khauh mahmah viau hi. Kawlpi ah motor zum gei ah zu sai khat om ahi. Ka khuapawi uh hong om inah nitak tak ciangah cim lo mahmah phalbi lai hi inah. A upa pen zu kham inah, zu kham lamah zu lungvei lem lo ve om hi khiat ci khom se lo. Tangtang. Va tangtang ahih ciangah a zu sai a lutna va mu ta. Hong sam kei tawh ka lawmpa khat tawh khat bel in hong nusia khin ta nungah. Ko teng thum lut. A zu hong khempeuh ka lak uh pen ip li khawng pha vaw. Tua khia mang. A tungah laphet tawh khawng lim ta toh phot. Guta ci laphet tawh khawng toh hi ciah zu khawng dawn phot. Man dikdek tak ciangah nawn khia mang. Zingsang tak ciang a vak a keh dah le bel a la palikte buai lua, man zaih tawh, vin zaih tawh, sayin la tawh hi mahmah. Ka lungsim ah ko hi ngel hi ve uh. Cia. Tua pen Jesu nei lo i nuntakna ahi ve. Jesu nei leng tua bang ki-ut lo ding e. Tua ciang Jesu nei lo nuntakna pen maw, upmawh lopi khawng ah pen i ut uh bang kigamta ahi ve. Kigamta khial mang e, bang hang? Hong uk ding om lo ei ciang a. Tua ciang a Jesu neih pen nak thupi mahmah hi. Amen. Tun Jesu i neih tak ciang a Pasian pen i neih Jesu hang a Pasian pen ei tawh om khawm. Leitungah Jesu om laitak a Pasian in Jesu ompih maw, ompih lo? Tua leh nang Jesu um a, Jesu Kha Siangtho nei lecin Jesu tungah Pasian a piakte nang tawh hong pia ding a um maw, um lo? Tua ahih nak leh Jesu pen tua leitungah koi dan a kalsuan? Pasian cih dan a kalsuan maw, amah ut dan a kalsuan? Tua leh nang Jesu nei lecin nang koici kalsuan ding? Tua dan a kalsuan lecin nang Pasian ompihna kilang ding maw, kilang lo? Tua hi. Piangthak a Pasian ompihna kilang langte pen Jesu deihdan a Jesu nungzuite kici. Piangthak ding Pasian ompihna mahmah. Uk ek ak ek ci mahmah om ngiat lo, a vom a tang ci zong om ngiat lo pen ngaihsut huai lo ta. Ei la piangthak kisa lua maw. A kilang mahmah om lo. Ngaihsut huai mahmah. Tua ciang a ka upna ken koici zat kiam ci pen ngaihsut kul ahi. Tua hi. Lai Siangtho sungah Jesu a paipaina Pasian ompihna kilang hi mawk ahi ve. Pasian in a na sem hi mawk ahi ve. Tua ciang a nang Jesu um a, na up Jesu pen na lungsim sung munpi a, tua upna le munpiakna tawh Pasian kiang na ki-ap tak ciang a Pasian in a ka tapa a umte pen a Kha Siangtho ka pia ding hi ci pen hong kamciam ahi ve. Tua ciang a Pasian tapa Jesu um a, na nuntakna mun na piak ciang a Pasian tapa Jesu i Kha Siangtho nang ngah. Tua ngah ta na hih tak ciang a Jesu pen Pasian in ka ta ci. Tua leh Jesu Kha Siangtho ngah lecin tua Kha Siangtho na neihna hang a nang pen Pasian in ka ta hong ci pai. Jesu pen vantungah Pasian in la to kik. Tua leh Jesu Kha Siangtho nei lecin nang koi a pai ding? Tua ciang Jesu in a kei hong suang lo in Pa kiang kuamah tung lo ding a ci pen hih a genna ahi ve. A um khempeuh a genna hi lo. Na up Jesu a neite bek vangam tung ding a cihnopna. Tua hi ei guai. Tel mahmah kul. Tua kong gen teng bang bel a kisap lo kei laibu khawng a khumkhum se lo ding a, inn khawng pa en ngap ngei lo ding na ciang ua. En vel lo ding neu ci. Khawng mah tawh buai lo ding a. Taka limtan na ngai leu ci man hi ziau leu. Khumkhum kul lo. Kei bang tintan ka piak ciang a Lai Siangtho hong pua ding, laibu bawl pen puak kul lo, kisam lo, kisam lo ka ci. Tua hi ziau leu. Limtan ngai ding hiah. Khum phiphet ding. Amen. Tua pen thupi mahmah e. Amen. Sawltakte, Jesu in a tintan pia sermon in sawltakte laibu tawh bawlpin tawh tu zihzen kiging kei cih bang om lo. Limtak a thugen amau ngai. Tua khit ciang a Jesu um semsem, muang semsem, a nuntakna mun pia semsem, tua hong ki-ap teng Jesu hong nei, hong nei tak ciang tua zak teng pen phawk ziahziah, nuntakpih zo hi ziau ahi ve. Ei a pen hih khuak sungah lutsak lo, i lung sungah lutsak lo, i laibu teng lutlutsak in a, inn pala en ngap ngei lo. Hong siang gen vet lai leng. Min hong cih khat a i ut man hi lele maw, tua i kumkum hong pen. Kisiang gen kul e Pasian thu pen. Ken pen mi ana lo ve, a dei a gen hi siang. A hang bang, na hamphat ding uh deih e siang gen le. Sia lo khup in a gen ta ve. Ua khat in na la hong sasak in ci. Kei zong gengen ta leng lem lo i ciang nang na aw hoih lo, tua hang kong saksak lo ci ka gen. Ka zi in a tua pa na gen hong ci na. Tel gengen tel lo hi ven ka ci. Ei mite pen i kitel gengen lem lo ve maw. Kha vei ciang i tel gen tak ciang a heh tam maw i cih dih dek hun a om e. A iang a tel nang le phamawh lo mu dah zong a ci a kigen giap hi mai ei. Amen. Tua hi lo ei. Gen giap giap hun tai ve. Tun kong pen maw. Zawlhel dan a Pasian thu pen gen hun hi nawn lo. Ei pen kiphatphat, kilamto to, tua ding hi lo. Kiphat lo ding hi lo, kilamto lo ding hi lo. A upna pen Pasian deihna banga a zangte pen phat ding, lamto ding. Tua pen a upna dana Pasian in piak thaman kici. Ei pen a Jesu zong nei nai lo. A Jesu makaih nang zui nai lo. A Jesu neite le a Jesu makaihna a zuite ngah ding teng kipia pia e maw, nei lai lo pia. E sawt lo ke kik veve, bang hang Pasian in a dong to lo e ci a ke veve. Tua a ke veve ding pawl na phat a le pen pen nang na min dai ding. A ke nawn lo dingte pen phat le cin sen pi ai ve. Halleluiah. Amen. Tun ciang zong maw, la bek hi nawn lo, phat dan zong ka siam ta cih dan a, phat dan zong i siam zek kei le lem vet lo. Kei bang mi khawng mawk phat nuam vet lo, ka tel mahmah i kei le. Tua i siam le. I tel mahmah kei phat ding hi lo ve. Pawlkhat bangin ah hih Malaysia nong pai pen kua teng piangthak lo a si, kua teng hi a, a piangthak nai lo sia teng ci hong dong ai ve, thu duh tuak lo peuh. A mi bel thei ngai ve, siang gen mahmah le. A gen nuam lo, bang hang Pasian hong gen sam lo. I Pasian pen mi maizum nading, mi min nai nading a hong zang Pasian hi. A kisap a lam a mimal bek a gen ding tua hi ziang. Yes. Nang tua teng dong ding a kua nong sawl hiam? Tua hi ciang a, tua pen nang thei ding lo, nang Jesu na nei hiam, nang na kisit kha ciang pau nawn lo. Man lian ei. Hong hopih nawn lo tuni ciang. Messenger pan a tek ci, kua teng hiam piangthak lo hong gen dih aw. Se. Nang Jesu na nei hiam, nang na kisit, tua pen nang buai ding hi lo ka ci. Tua pen kei le Pasian kikal. Pasian hong sawl a le amau mimal theih bek a ken gen ding, no buai ding hi lo. Nang buai ding pen nang Jesu na neih ding. Na vai Pasian hong sepsak ding, tua hi nang buai ding ka ci. A sia si tam peuh amah bek hi lo hong dong tam lua. Malaysia te pen la sia si. A hun khia zo ding ngam la hi lo. La hehpihhuai thei mahmah. Ei tung tek khat a ahi ciang khat a om khiukheu. Ka nuih la za la lam na hong sa ing siang gen leng. Hih bang tawh pen Pasian in hong dom to hak mahmah ding. Tua hi. Kei hi Malaysia pen, Malay boss te maw, Sen boss te ka hiam ci pen kingaihsun ding e. Tua hi kei leh ei dinmun kitel ding. Tua leh kiniamkhiat tak a in Pasian maipha kizong in ah, Pasian hong lamto pah i zaw hi. Amen. Ei pen ua kuang sawp lawm ta ci leh mawtaw lual khawng hi le ding a maw. A tua pen tathipi dan khawng kigen pongmawng tapi, i tathipi te dan khawng a om kheu a pai khangkhang nong vial le. I na seven le hua ci khat hi le ding a maw. Thu tampi tak ngaihsut kul hi. Lai Siangtho sungah a khengval in a kingaihsun kei in ci. Ei tawh kituak lo khawng a kingaihsun se lo ding e. Ei tawh kituak khat cih khat om in a, lawmte in, nang na zi hoih, nang la hoih khol lo ci. Man sim zo zai nei ciang niang na om la kituak tawh la na kingaih ei ka ci. Tua ciang a tangvalte bang pen ci nei hun pen pawlkhat om kha thei maw. Nom dekdek ua le ung Pasian thupha. Kum pen a kah toto khawng hoih in a kah to thei lo ci khawng pen lem lo. Tua ciang a, Topa aw, zi piangthak hong pia in, a kinei hi lo, a taktak a piangthak hong pia in. Amen, amen. Ngen lo. A kinei khat tawh kiteng ve vua. I kiteng hi ciang a pawm a ngai muan eng a tawng a. Aw, si pawl in tel vua. Jesu nei kei le bel lem lo hi pah zia. Jesu hong nei bel lem mahmah. Kei bang ka zi Emmanuel te hi na maw. Amah zong piangthak ka kisa lua. Yangon a zong a tawlkhat lai, sang a kat lai, pilna a sin a zong hi na. Yangon a zong worship makai a kei zong hi ciang khat a ci hin, a ci pawl hi na. Ka kiten uh ciang Jesu hong nei pan. Tua ma pen amah i neih Jesu pen a theih ei ve. Ka kiten uh ciangah a theih pen hong nei. Amen. Jesu hong neihna pen Agape te thungetna ka sanggamte tawh pai. Thu ka ngetnget uh a le Pasian hong hopih. Na zi lu tungah na khut nga le thu ngetsak in ci. Aman nei ing, ken Jesu nei ing ci mawk ai ciang ci um ta e. Thu ka ngetsak a tua mun pan a khamluatna hong ngah pan mawk ai. Kei siang van kham tung ding tung kician in ci mawk. A nang nung a kician kin na ci lo maw. Tua ciang a maw. Nang pen piangthak. Na zi pen a piangthak dan a om ding. Ahi hang a, na pianthak khit tak ciang a, nang zong a piangthak dan a om ding maw. Na pianthak khit ciang a, na nih uh a, na na khat kha hual kina le ding e. Yes. Na zong piangthak dan a om maw. Na zi zong piangthak dan a om. Ahi hang a, na kiten khit uh tak ciang a, kitel na hi uh a leh, kitel siam vet ding. I kitel siam kei leh nupa a maw, piaktana om, kikhenna om, buaina om, tua lai khat. Thungetna hong pai numei pawlkhatte leuleu. Kong dot nop khat om ci, bang hia ka ci a. Ka lawm ngai pa pen Kawlte, amah pen Buddha hi na. Kiteng leng pen ka mah Christian suak ding ci khat gen ve na. Bang ci ngaihsut sak ni. Kipan vet kei o ken ci sia. Pasian in a lamdang a a lawn kei Kawlte pen a piangthak nang lampi om vet lo. Nang na piangthak, amah lam zui nuam lo ding, amah la nang lam hong zui nuam lo ding. Ta nei lai ding, kikhen leu cin na tate tagah ding, a limtang a tun ngaihsun masa in ka ci. Ei mi le ei mi le dandan khot om hi ka ci. Tu dong zih pasal nei nai lo, tua ka gen a le, tua ka neih sawm dan hi tuak hi. Khaw lai ve, a lai cheng ta yam thei lo. A hat kei le cheng gu lai ve maw, i lai khawng. Tua hi cianga, nang piangthak na hi a le, a piangthak zi mah nei o. Nang piangthak na hi a le, a piangthak pasal mah nei o. Amen. Piangthak nupa pen innkuan sung pen za a 80 pen a nuam hi ziau. Nop cih ta nuam. Kitelsiamna om, mawh kimaisakna om, kithutuahna om, na khempeuh senpi ziau lel. Bang hang, i neih Jesu kibang e maw. Khamtung pana hong pai khat a khua bel gen kei ni la, thungen nang kei. Ken bel ka gei ah Satan ka lupsak hialhial ci maw. Na pasal zaka gen kei o, a kici a. Gen lian le, sa le pang vet phai ding e. Lem vet lo e. Tua hi cianga, Jesu in ah, note do pen ci. Khanin hi ci, mihing hi lo hi ci ei ve. Ei pen Lai Siangtho limta sim lo in ah, i gal pen i pasal peuh, i zi peuh, i bei i phung peuh, i pawlpi peuh sa mawkmawk e maw. I gal taktak pen Satan le nungzuite mihing hi ngiat lo. Tua hi. Tua pen a thei huai mahmah khat, ken bel ka kiangah Satan lumsak hi a le ci. Kiang el pak lo. Kua e ka cia le ka pasal ci maw. Ci maw kai. Amah pen thungen ngen khat in kici ai ve. Ken ka nuihza he. Tua ciang, aw, hin bel Lai Siangtho tam sim kei e ci pen tel pah lian kai ve. Lai Siangtho limta sim le pen Lai Siangtho in ah, na galpa pen Satan hi, na pasal hi lo hi ci pen limta hi ding e. Tua thunget bek hi lo, khami bek hi lo, piangthak bek hi lo, Lai Siangtho hong sim kul hi e. Amen. Tua ciang a tua na khua teci va pang peuhmah le man sise ding e maw. A man hi ziau le lak ding mahmah om lo ve. Inn a tun tak cianga kihawl kei hi lai. Nang teci pan na kei Satan a nong en ciau. Pastor khat in ah, a pawlpi mite thu mangsa bek lo. Bet tawh suih tawh thuai cianga khat in ah, Sia na tua cih lawmlawm a kikhen thei lo bu khat. Kei ciang tun ciang zong maw, pastor taih Pasian maw tam mahmah in ah i kidop kei le lem lo. Pilvang mahmah, gul banga pilvang un la, vakhu banga miki un ci. Gul pen a kua pan hong pai tak cianga maw, pai zauzau lo in a kua pan hong pai ciang themvei khat pai khawl. Bang khawl hiam cih leh, kei hong that thei ding, hong susia ding om hiam cih lungngai. Om lo a cih cianga pai khawl, pai khawl. Tua cianga ama ding a lauhuai khempeuh tawh amah kipelh in a paina mun ding tawh. Vakhu i cih pen na ut uh dana na bawl zong thuk ngei lo ding hong dawh hithiat ding. Na upna pan na nuntak mana a tuamtuam a kici khempeuh thuk se lo ding, thu ngetsak ziau, om ziau ding man hi zi. Jesu in vakhu bangin ah ci, gul bangin ah na pilvang un ci. Note pen ngehon laka tuu a kikhap a kong kha hi ci. Tuute i nopsakna mun a hong khah ci lo, ngehon laka ci ai maw. A piangthak nai lote laka hong omsak ahi ve. Tua cianga ahi ding mah tua Lai Siangtho i et cianga kizo pah lele maw. Tua cianga zet nang pai khawng pen bel muinam hi ziau. Hamsa lo. I vengte bawngsa mei, voksa mei, tua dan lak ding hi ziau, hamsa vet lo. Kei bang zet nang pai phat kei leh, kei pen ka pai dan kisam ei a ci kai. Zet nang pai a leh ka pai dan man ei a ci kai. Lai Siangtho in ah Pasian deihna ban na gamtat manin ah ci ve. A man lopi a mawhsakna bawlsiatna na thuak tak cianga thaman lianpi a ngah ding, nu a ngah ding pa hi teh ci ve, a tawm a gen to le. Tua cianga zet nang pai tak cianga pen ei pen lungkia thei mawk e, lungkiat ding hi lo. Satan pen Job hun lai-a, hih pen leitung hi na. Job hun lai-a Satan in hih leitung pen kimkol in lum le thei. Ahih leh tak ciang leitung mi khempeuh lak pana Job bek zet taksa. A dangte sai in a la lo mah. Job bek sai in a la. Job in ah Pasian um. Pasian tawh kizopna nei de. A upna ban nungta. Tua hanga Pasian a vantung mite cingsak. Satan su dinga pai le su thei lo. Pasian omna mun a kahto. Nang daikai hi ve cin, tua ciang ka su thei kei hi ci. Vantung mite cingsak ahih ciang. Tua ahih ciang a Job pen a upna hang a gupna sungah na om. Gupna sungah om i cih ciang a i up Pasian tawh kizom. I up Pasian hong cihcih dan a Lai Siangtho tawh en ding a zui toto ding. Tua hi ve. Gupna sungah om cih nuntakna maw. Tua ciang a Satan in a su thei ngiat lo ahih ciang a Pasian kiang pai to. Thupha na piak man a hong bia hi. Pasian na hih man a hong bia hi kei ci. Pasian in Satan kiangah Pasian ka hih man a hong bia, thupha ka piak man a hong bia hi lo. En in hi mawk ahi. Tua laitak pen hih tengah Job om, hih Satan, hih Pasian. Job pen a laizangah dailu ci sem ta. A ta teng Satan in thatsak, a neihsak a khak khempeuh beisak. A hiang a Job pen pongman mah bang lel ahi ve. Thupha san lai dan mah pongman mah bang lel. Tua Satan khat vei pai leuleu. Pasian koi lai mun pan hong pai niam ci, leitung ka phekna mun pan hong pai hi ci. Ka midik Job na phawk hiam, phawk mai i pah mawk. Tua ahih ciang a, a nih veina nuntakna thu Satan in gen ta, Pasian in zong phal ahi ve. A hiang a sisak kei in ci. Satan Job kiang pai kik. A lu pan a khek dong, a khe dong phaksak. Tua lian le Job pen a lupna mun kilaih lian. Kaden tung pan a vut lakah kilaih. A hiang a thupha a san lai dan mah a upna nuntakpih mawk ahi lo. Satan in zo ngiat lo, letmiau. Tua Pasian in a zah ni a deihtak thupha pia kei uh. Tua hun laitak a leitung a Job te, Job i tanu pen a mel hoih penpen ci mawk a Lai Siangtho. A zah ni a thupha ngah. Tua ciang na upna dan a na nuntakna ka le pen nang ut le ut lo tawh kisai lo thupha in hong zui ding hi ziam. Amen. Tua ciang a Jesu teel masa ding. Halleluiah. Tua hi a kisam. Tua ciang a i upna tawh zong la mah ding maw thupha pen. Sang ding, i upna tawh la ding, sang ding. A hiang a i lungsim takpi Pasian pia ding. Gupna sungah i upna tawh om ding. Tua le tua i lakte i sangte hong zui la lai ve. Thupha in ei hong makaih ding hi lo. Thupha hong pia Pasian ei hong makaih ding. Ei pen a nungah om ding. I nungah Pasian thupha in hong zui ding. Pasian i deihdan a Pasian hong piak thupha pen en zang ding, zek ding cih thu hi zaw ahi ve. Thupha ki-uksak ngei lo. Tua ciang a Pasian hong piak thupha khempeuh pen na uk nop a le na khempeuh Pasian dong inla Pasian cihcih dan a zang uh. Tua pen Pasian hong piak thupha nang deihtak a uk na hi. Pasian dong lo a nang uk dan na zat a le tua thupha nang uk kik. Pasian dong kingam na sak. Khat veivei ciang Pasian bang hang ei thupha hong pia lo hiam cih leh hong it lua, ei hong tel lua, hong muang nai lo, ei hong pia lo. Isaac pen a pa gam khempeuh a luah ding ahi ve. Naupang lai kiluahsak lo. Hong picin tak ciang Pasian luahsak pan. Ei zong upna sungah i picin ciang a Pasian hong piak ding teng pia pan ahi maw. Amen. Ngaklah lo ding. I ngaklah le pen ei ut dan le ei lamet dan hong bang lo ding tak ciang lungkiatna hong piang ding. Tua ciang a tua tawh buai masa lo ding. Topa'n kei tung bang ding. Ka lungsim takpi tawh ci Pasian zuan ding. I vaite a hap ding. Topa hong ciah le upna tawh la photphot ding. I upna pen Pasian cihcih dan a zang toto ding. Tua pen thupi mahmah. Jesu um a, Jesu i neih tak ciang a maw, i lungsim hong kikhel ding hi. Tua ciang i gamtat hong kikhel ding. Tua ciang na ut uh zong kikhel ding. Amen. Hong kikhel lo phamawh. Roma lian 8 a neu 9-na en le uh cin, Kha Siangtho i neih tak ciang a ci, kikhel hi ci. Kha Siangtho i neih kei leh Jesu tawh kipawl lo hi ci. Tua Kha Siangtho pen Jesu Kha hi ci. Topa in ah Jesu um in ah Jesu a nei hiam? Tua ciang a Jesu na nei hiam, ka nei hiam ci pen limtak kisit le uh cin tua. A nihna ah hih lai mun panin ah gam nuam gam thupi ah Topa hong tunsak nang ngen le cin, i nget dan hong pia hi maw. Amen. Tu nang pen a US ut ding in ah a yang Aussie khawng ngen mawkmawk le cin, tua na nget nang puak ding, tua na ut nang puak lo. I nget dan hong pia hi maw. Pawlkhat te leuleu Pasian a US ah tung ding a Pasian in ah hong deih. Ahi hang a en Aussie lam mah na teel veve ciang a tua Pasian hong puak nop nang puak nawn lo, tua ei teel nang paisak si. Tua dan zong om thei. Tua ciang a tuni limtak a thu na nget uh tak ciang na utna mun uh bulphuh na deihtak ngen ko. Tua le Topa ken na Kha Siangtho ka neina hiam, na kitel kei uh leh hong kitelsak ken ci ngen le uh cin. Tua ciang a na sep hoih na neih kei uh a leh na neihna uh ngen un la, pu hoih le na seppih ding mi hoih zong Pasian hong piakna ngen le uh cin. Tua pen thupi mahmah. Kei zong Mali ah aksa company na sem ngei, mawtaw na hawl ngei. Tua khit tak ciang a hualing na kap ngei. Hih nam thum na sem Mali ah koma. Tua teng lak ah hualing kap Senpi kai ve. Bang hang hiam cih leh ka pu pen cing, ka naseppihte zong Senpi ciang a kiom suak zong kisem zong. A dangte pen Senpi lo. Tua ciang i sepna bang a lem lo mawk ahih tak ciang a. Tua ciang i nasep i taitai loh nang zong pu hoih, naseppih lawm le huai hoih zong i ngah nang a nget kul e. Upmawh lohpi khawng a Pasian thupha hong pia leh maw, i lampi hong honsak leh khasum tampipi khawng ka kisang thei ziau ahi maw. Amen. Mi nasep mu zo lo, khasum hoih mu zo lo, nang deihtak thu ngen lo, Pasian in a sem thei ahi maw. Yes. Amen. Ken ni dang, ni khat, mani sum 100 a sang kai ve, Vualling ka kap la. Pinang a ko se, inn tha 40 tungah Vualling kap. Ni khat mani sum 100 ngah lian ding. A lamdangpi. Tua pen piangthak lo. Topa nasep deih ing ci. Lunggulhna tawh ka nget ziau pen ngai ziau. Amen. I piangthak kei zong, i piangthak kei zong, i ngetna ka le Pasian hong itna tawh hong pia. Piangthak nai lo a hong pia i le piangthak khin a ngen lai le pen nasia ding ahi. Amen. Tua ciang i Pasian pen maw, i mawhna bek a beisak hi lo. I pumpi zong kum, i kisapte zong hong huh. Amen. I nget bangbang zong hong pia thuahthuah, hong pia toto Pasian ahi maw. Tavuan hong la ngiat Pasian. Amen. En pen vangam tun na ciang ding bek hong gumsa ahi. Hi lo ahi maw. Leitung ah i nuntak lai siah tavuan hong la ding. Amen. Nungzuite kiang bang gen hiam cih leh, kei hong um mite na tui phum un la ci ve. Kong hilh thute a zuih nang na hilh un. Hun bei dong a kong ompih ding hi phawk un. Amen. Ahi maw, ahi maw. Na nuntak lai siah Pasian hong ompih ding pen amah khancian hong pia hi. Amen. Tua ciang kei hong ompih Pasian kiangah ci-in ah thu i nget ding. Tua pen thupi. Amen. Khat le ding to ngei ngai ni la. I suahtak dan in ah thu ngen khawm dih ni. A vanglian Pasian. Halleluiah, halleluiah, Topa, Topa aw, tuni hih lai mun ah Topa kisam na sak thute nong pulaksak a, kisam na sak thute nong gensak manin ah Jesu min tawh lungdam ko hi. Vanglian Topa Pasian, Topa na it hiam ka mipihte, na hehpih mahmah ka mipihte, na phawk mahmah hih lai mun a om ka mipihte Topa, na vantung tokhom pan Topa na tate hong ensuk in. Tuni Topa a kitangsakte Topa, kisam na sakte Topa, na piak dingte zong amau a ding Topa na gelsak, na vaihawmsak, na ngimsaknate zong Topa, a deihna zahzah un, a lunggulhna zahzah un Topa, a ngah theihna a lungsimte a thakin hong honsak in. Topa a thakin nuntaknate hong honsak in. Topa na itna tate, na hehpihna tate hi. Topa nang hong kiko kei lo kiko nang om lo hi. Nang huh kei le a huh ding om lo hi. Nang panpih kei le a panpih ding om lo hi, a vanglian Pasian. Hih lai mun ah Jesu Khazih min tawh thakin a kong muak Topa. Jesu min tawh kong dawn. Jesu sanang na Kha Siangtho hong muak hih lai mun ah. Halleluiah. A vanglian Pasian. A vanglian Pasian. A vanglian Pasian. A vanglian Pasian. Lungkia lamet bei mite, lametna nangmah na hi. Lungsim kamsangte, nang lopi tawntung hi. pulak ing. Ka nu a dingin damna pulak ing, Topa ka innkuan un. Aw Topa, Joel ngah ngiat in. Aw Joel ah Topa, nangmah in kalthak hong suanpih ngiat in. Halleluiah, nangmah hong kithuahpih in. Oh, sharabababababa. Hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, lungitna. Ziang le vei pan kei nung kei, sun le zan kei nung ci, lungmuang takin kei nong tawlangsak hi. Lungkia lam met pei mite, lamlenna nangmah na hi. Lungsim tamzante nong hopih tawntung hi. Sawl bang vul ka nuntakna, vanvai tuite hong bual hi. Pangpang na lawm ding nong no suaksak zel hi. Siavuante nong sang sawn lo, nandate na thamsak hi. A kikhampite nang nong hopsak hi. A beisa ka nuntakna hong zawhpih Topa na hi. Ka mailam ding zong a hoih pen hong gelsak. Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, lungitna. Ziang le vei pan kei nung kei, sun le zan kei nung ci, lungmuang takin kei nong tawlangsak hi. Topa aw, Topa aw, nang kong bel hi. Muanhuai suangpi na hi. Kikhel ngei lo, kiam ngei lo, lungitna. Ziang le vei pan kei nung kei, sun le zan kei nung ci, lungmuang takin kei nong tawlangsak hi. Ziang le vei pan kei nung kei, sun le zan kei nung ci, lungmuang takin kei nong tawlangsak hi. Ka vanglian Pasian, Topa, ko na tate tuni na deihna bang nong makaih a, kisapna sa bang nong paipih manin Jesu min tawh lungdam ko. Topa, nangmah in a patna a laizang a tawp dong ko a dingin a hoih na sak pen tawh nong makaih manin Jesu min tawh lungdam ko. Amen. Vanglian Pasian, tuni na maipha hong zong na tate, nangmah a nuntaknate uh a thakin a Topa thupha hong piaksak in. Amen. A thakin a nuntaknate uh Topa nangmah hong lawnsak in. Amen. Topa, a zumvaite uh zong nangmah hong lunggulhna bang, hong ngetna bang Topa nangmah hong sepsak in. Amen. Jesu min suangin a kong ngen hi. Amen. Topa, a lamdang takin Topa a zumvaite nangmah hong honsak ngiat in. Amen. Topa, hong ngetna bangin Topa hong piaksak ta in. Amen. Topa, nangmah kiang hong thumna bang Topa hong sepsak ta in. Amen. Nangmah kiang hong kikohna bangin ah Topa a zum vaite Jesu min tawh kihong ngiat ta uh hen. Jesu min tawh kihong ngiat ta uh hen. A thak a zum vaite uh Jesu min tawh banban kihong ta hen. Jesu Khazih min tawh kihong ta hen. Nazareth khuapi Jesu Khrist min tawh kihong ngiat ta hen. Topa mimal khat ciat Topa, ka mang uh pan ahi zong, ka lungsim uh pan ahi zong, mimal khat ciat kisam na sak bangmah Topa nangmah hopihna, nong hehpihna tawh ngahsak ta in. Topa pailam le Topa ciahlam nangmah in hong kilamdang sak ngiat ta in. Na itna le na hehpihna tawh ka nuntakna tawh a thakin ah Topa nangmah thupha hong pia inla, hong puah ta in, hong lawng ta in, hong zem ta in. Topa kisam na sak ka nuntakna uh a thute hong hilh in hong telsak ta in. Jesu min suang kong ngen uh hi. Jesu min suang na khut sung pia kong vanglian Topa Pasian. Amen.